Nej tawm mus nrhiav peb cov neeg uas tseem nyob ua sab ua sua, ho yawm txiv, koj tawm mus nrhiav zaj laug ntsuab thiab thawj sab xis. Txwj laug Puav, ntawm koj ces tawm mus hais rau txhua txhua pawg kom muaj kev sib nkag siab. Txij hnub no mus rau yav tom ntej peb pawg Meskas thov ua phooj ywg rau txhua txhua tus thiab txhua txhua pawg. Thov ua li thawj tswj hais. Thawj tswj, ua cas qhov rooj qheb ntsuv cia, peb yuav tso nws mus soj ua ntej los yog? Thawj tswj, lub sij hawm ntawd kuv thiab xib fwb laus wb tau lawv tiv tshav thiab tiv cua nyob ntawm no peb hnub peb hmo ua ke. Tiam sis rooj vag Xauj Lis tsis qhib, txawm yuav tos npaum cas los nws yeej tsis qhib li. Kuv nco txog xib hwb laus kawg nkaus li. Thawj tswj, wb cia li nkag mus xwb vim xib hwb Hauj Sam thiab kuv wb twb tau sib teem tseg lawm. Yog ua cas tiag? Ua cas ho zoo li no? Thawj tswj, ntsia ntxim li muaj teeb meem lawm xwb ntag. Nej pab leej kav tsij sib faib mus nrhiav saib puas muaj leej twg dim. Ua li ntawd, wb nkag mus saib. Ua li. Yog, zoo tas txij yuav sib ntaus hnyav heev kawg li os. Xab Lis muaj neeg ntau txhiab leej cas tsis pom ib tug hlo li lawm ne? Tsis pom ib tug ntsej muag li lawm. Tias npaum kij ntawm Meskas, thov ntsib tus txwj laug Hauj Sam. Yog zoo li no mas ntshe Xab Lis yeej ntsib teeb meem loj lawm xwb ntag. Tsis paub hais tias yog leej twg tiag es ho ua tus tuaj tsim teeb meem rau lawv ne. Yog niag ntsej muag twg es ho muaj peev xwm tuaj ua li no? Tuam thawj tswj, tuam thawj tswj, 18 tus mlom uas puab nyob sab chaw tod zoo nkaus li raug neeg muab tshais chaw lawm, tsis paub hais tias nws puas yog kev tawm. Mus wb mus saib soj. Thawj tswj, cov mlom no nws txawv txav li cas mas? Sam feej koj tuam thawj tswj, cov mlom no zoo li raug neeg muab tshais chaw tas lawm. Thaum chiv thawj xav tias yuav muaj kev tawm, tab sis peb muab ntsuam xyuas tas tsis muaj kev tawm li. Txawv kawg lawm. Thawj tswj, ntawm no muaj ib tug ntawv sav. Ua cas nws ho zoo li no? Raws li kuv saib mas lawv nyuam qhuav kaus tsis ntev no xwb na. Yog tus no twb muaj ntawv, txhua txhua tus yuav tsum muaj ntawv ib yam nkaus li, puas yog li ntawd thawj tswj? Ntshe yuav yog li koj hais tiag lawm. Tig tag nrho cov mlom ntawm koj los saib seb. Tshuav Tshem Xauj Lis, txuas mus rau Npuv Twb, txhawv rau Mev Kas, ua tswv kav tag nrho tsoom tub txuj. Thawj tswj, peb kav tsij cov ntawv rhuav tshem kom tas, tsis li mas yeej tsis zoo rau peb kiag li ne. Yeej yuav npaj tswv yim xwb, txawm peb yuav muab cov ntawv kuam pov tseg los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi. Txawm yog li ntawd, yog hais tias lawv tuaj tsim teeb meem rau peb, seb peb yuav ua li cas? Tus neeg uas ua li no, nws txhob txwm liam peb pawg Mev Kas hais tias peb xav kav tag nrho tsoom tub txuj kom tag nrho tsoom tub txuj tuaj muab peb tua, es ua cas tag nrho cov mlom no thiaj li muab tig kom neeg tsis txhob pom cov ntawv? Yog vim li cas tiag ne? Nws yog lawm. Tam sim no kuv nkag siab zoo lawm hais tias cov mlom nyob hauv no, nws ntshai tsam peb muaj teeb meem nws thiaj txhob txwm muaj sab nraub qaum tig mus rau sab hauv lawm xwb ntag. Tab sis nws yog leej twg tiag ne? Tej teeb meem sib tshooj li no ntshe kawg tau. Thawj tswj, rhuav Tshem Xauj Lis txuas rau Npuv Twb, los yeej yuav tsum mus tom Npuv Twb lawm xwb xwb li. Pab niag no txhob txwm tuaj tau wb kev zoo li no mas yeej yog lawv txhob txwm tuaj tav wb kev kom tsis txhob mus pab tau Npuv Twb xwb. Cov nyuam no kuv mam ua tus saib xyuas thawj tswj. Koj ceev faj koj tus kheej kom zoo na, kuv mus lawm. Koj tsis txhob txhawj, koj kav tsij mus pab lawv. Tos tso, koj yog leej twg cas koj tuaj txog ntawm koj? Koj tuaj ua dab tsi? Hauj sam Tooj Xeeb Vaj Loog Xo Lis muaj me ntsis teeb meem xav tuaj ntsib yawg hlob tiag. Qhov tseeb yog hauj sam Tooj Xeeb ntau los sav, thov caw nkag los tau. Puas muaj tiag mog? Yeej muaj tseeb tiag. Yog tsis li ntawd es kuv ho yuav tuaj dab tsi ntawm no? Tej teeb meem no loj tag npaum no es kuv tseem yuav tuaj hais ua si tau li cas? Thov koj mus ceeb toom rau yawg hlob tiam thiab. Koj tuaj tsis zoo sij hawm lawm, vim hais tias thawj xib fwb twb zaum xyaum tes taw yuav los tau ib xyoos no lawm. Yog li ntawd tub txuj xyoo ho nyob qhov twg lawm? Thawj xib fwb hlob thiab lwm thawj xib fwb tseem mus koom rooj sab laj hais txog kev txov pawg ntxwg nyoog. Li ntawd los? Koom rooj sab laj txov dab. Tuag lauj, ua cas tas no lawv tseem los tsis tau txog li? Yeej yuav tsum muaj teeb meem lawm xwb. Yog zoo li no mas Npuv Twb yuav tsum puas ntsoog tas li Vaj Loog Xauj Lis xwb ntag. Yuav tsum puas ntsoog xwb xwb li. Tam sim no ntawm peb lub vaj loog los tshuav kwv peb lawm xwb, tsis muaj leej twg lawm. Yog li ntawd tub txuj peb nws twb mus tsis tau kev, cia kuv mus ntsib nws kiag puas yuav tau mas los? Thov coj kuv mus thiab os. Yog li ntawd thov caw koj raws kuv qab los. Ua li. Yog leej twg? Hauj sam Tooj Xeeb tuaj. Nkag los tau. Ua li, caw nkag mus tau. Ua tsaug. Thov txim na, tsis yog kuv txhob txwm. Tus txiv, thov txim ntau ntau, cia kuv tawm mus saib saib puas muaj leej twg sab nraud. Tus txiv, tus txiv, hu nrov tau npaum no tsis muaj leej twg teb li, yog nej mus rau qhov twg tas lawm? Tsuag tsuag, nkag los, nkag los, nkag los. Koj pab coj kuv mus tom xib fwb chav. Tsis paub hais tias yog hauj sam tus twg tuaj ntawm no, thov zam txim qhov uas tsis tau tuaj tos txais. Ua, tsim nyog yog xib fwb laus lawm tiag tiag los, nyuag yaus thov qhuas thov qhuas. Sawv tau lawm. Tsis paub tias koj yog leej twg tiag. Nyuag yaus hauj sam Tooj Xeeb thov hawm xib fwb tias. Tsis txhob hais li koj, koj tsis txhob xav dab tsi ntau ntau li os. Twb lig npaum li no es koj tseem tuaj yog muaj hauj lwm dab tsi maj ceev? Peb Xoj Lis raug teeb meem loj kawg nkaus, pawg Mis Kas tso neeg tuaj pauj kev chim, tsoob peb vaj loog piam tag, thawj tswj hauj sam thiab cov thwj tim raug lawv tua tuag tas nrho, kuv tib leeg xwb thiaj li dim los. Lawv tseem tau hais tias lawv yuav tuaj rhuav tshem Npuv Teej ntxiv thiab, yog li ntawd nyuag yaus thiaj maj nroos tuaj hais qhia rau nej paub. Lawv cov no ua dhau cai dhau heev lawm. Kuv tsis nkag siab qhov teeb meem ntawd li. Xauj Lis twb muaj tub txuj tshaj li coob tshaj plaws, ua cas tseem ho mus swb rau Mes Kas thiab? Thaum lub sij hawm uas peb mus puav lub roob Tshuaj Tshuam, nws thiaj tau tso neeg mus tua peb cov tom vaj loog. Lub sij hawm ntawd yeej tsis muaj ib tug txawj txuj ci nyob ntawd hlo li thiab, peb cov tuag tas. Yog hais tias zoo li no, leej twg los yeej xav tsis txog kiag li. Yawg hlob tiam peb vaj loog Xauj Lis kev cia siab tsuas yog tshuav koj lawm xwb. Nyuag yaus thov koj pab mus pauj kev chim siab rau peb vaj loog Xauj Lis thiab. Tooj Xeeb, Npuv Teej thiab Xauj Lis zoo ib yam nkaus li ob tug kwv tij xwb. Xib fwb, koj puas ua li cas na? Twb laus tag npaum no lawm, cas tseem yuav tsis paub qab hau li lauj? Ntshe yog thaum kuv tseem hluas hluas kuv ho tshuav Xauj Lis nqi los ua cas, tsis ceev faj txog tej neeg no hlo li. Yog lawm ntag, yog tias kuv tsis muaj txuj ci ntshe kuv twb tuag ntev lawm. Ua cas zoo li ntawd, luag xib fwb yog lub sua thiab nws tus mob ntxim yuav sab heev. Yog li ntawd kuv thov tawm mus pab kho nws tus mob puas yuav zoo ne? Txiv ntxawm peb. Tus thawj xib fwb, pawg Mes Kas tuaj ntawm no lawm, lawv tias lawv yuav tuaj rhuav tshem peb lub vaj loog Npuv Teej kom puas ntsoog tag nrho no. Ua cas lawv thiaj tuaj lub sij hawm no? Niag hauj sam Pas Tas ntawd yog tus cuav, ntshe yeej yog Mes Kas lawv tso tuaj tua kuv xwb ntag. Yog li ntawd nws thiaj yeem tuag. Lawv pawg Mes Kas no siv lub tswv yim no tob kawg kiag. Yog lawv tsis ua li no, ntshe lawv yuav txov tsis tau peb Npuv Teej. Lub ntiaj teb no kub ntxhov tiag tiag li. Xib fwb, yog li peb mus ntsib lawv puas zoo? Tsis txhob hais yam khav theeb ntsuav. Txawm Npuv Teej yuav ciaj yuav tuag los yeej tsis ua cas. Tab sis peb Npuv Teej cov txuj ci kuj tseem tshuav thiab, nco zoo zoo cia tsis txhob maj ua siab kub. Ua li. Kuv twb nyob tau ib xyoos ntau no lawm, yeej vim yog tshawb nrhiav txuj ci thaiv kev thiab txuj ci ntaj thaiv kev. Tam sim no xib fwb yuav muab coj los qhia rau koj ntag. Xib fwb, kuv twb tag rab peev xwm li no lawm. Mloog tso, txuj ci thaiv kev thiab txuj ci ntaj thaiv kev, nws txawv tshaj txhua txhua yam txuj ci, tsuas yog siv txoj kev sib yoog hauv nruab nrog los mus ua hauj lwm xwb. Yawm kiam noim kiaub tsoo qhuav lim teeb sib koj. Koj yog tus tseem yuav nyob ntawm no ntev mus. Yog li ntawd koj yuav tsum tau ua tus lees txais cov txuj ci no qhia rau lawv tam xib fwb thiab na. Ua li, caw xib fwb qhia. No yog txuj ci tshooj ib, lub tsawg teg ntes me nyuam noog me, ci ntseg na. Lub txuj ncig khaub zig, lub txuj xib teg vij mog, noog dej nthuav ti, lub ncaws tsis muaj duab ntxoo, Tuag rau lub caw ceg kiv cuaj ncig, lub txuj xib teg muag nthav, lub xib teg khaub ncig, lub rawg teg tsov thiab khawb. Muab qhov qaab tav qhov nrawm, muab qhov nruaj nrees txwv qhov yuj yeev. Hloov pauv mus los, hauv ntiaj teb no kuj muaj tej yam txuj ci tshaj lij li no thiab los? Lub tseem ntsiab zaj txuj no yog do dug kaj lug puag hauv siab tsa nrob qaum, yoj duav rub pob tw, tsov xwb pwg nkaug luj tshij, txhais tau hais tias lub cev nrog rau lub siab yuav tsum mus ua ke. Koj puas nkag siab thiab? Nkag siab li ntawm peb npaug xwb. Koj tseem cim tau tsawg heev. Peb npaug xwb, kwv Tsib nws nco tau zoo kawg tiam sis mas tu siab heev qhov nws tau tag txoj sia mus lawm. Yog tsis li ntawd nws yeej tau tag lawm. Yam txuj ci no ntxim li yuav tsis muaj zog heev tiam sis kuj tsis yog thiab, yuav kom muaj zog tshaj ntawd los kuj tsis tshaj li, nws yeej tseem khov kho. Yog hais tias koj tsis tawm los peb yuav muab koj lub vaj loog no hlawv, peb yuav hlawv kom koj lub vaj loog no hluav kiag. Koj yog ib tug neeg tuag tes tuag taw, cov neeg Mev Kam lawv yeej tsis ua li cas rau koj, yuav tsum tswj yus tus kheej kom tus, tsis txhob ua lub siab kub kub. Yog tsis li ntawd ces cov txuj ci no yuav ploj mus tag, yuav xav hais tias koj yog ib tug neeg khaum uas nyob rau hauv peb lub vaj loog no xwb ntag. Ua li os xib fwb. Mus, peb tawm mus ntsib lawv tso. Tub txib, coj kuv nrog xib fwb mus lawm nraud. Tus yawg laus no yog kuv tus xib fwb, tsis paub hais tias nej muaj hauj lwm dab tsi xav ntsib peb npu twb. Tsis muaj neeg teb hlo li los? Thawj tswj tuaj lawm lauj. Rov yog tus hluas nkauj no lawm thiab los? Tos li, Xauj Lis thiaj li puas tsuaj zoo li ntawd. Nyuag yaus tias Pom Kis zoo siab uas tau ntsib tuam thawj xib fwb laus, xav hais tias nyuag yaus hmoov zoo kawg. Tias Pom Kis, kuv xav tsis txog hais tias Mev Kam tus thawj tswj yuav yog ib tug ntxhais uas muaj lub ntsej muag luag ntxhi. Koj tseem muaj lub npe hu ib yam li kuv tus tub xeeb ntxwv thiab. Ntsej muag txawv kawg li. Koj lub qhov muag mas zoo tiag tiag, nyuam qhuav ntsia tib pliag xwb twb paub hais tias kuv yog poj niam lawm. Kuv cov nyuag thwj tim uas tsis mloog lus ntawd, txog tav no los lawv yeej tseem tsis tau rov qab los li. Tsis paub tias thawj tswj tias koj puas hnov lawv xov thiab koj puas paub. Tam sim no pog neeg Xyoo nyob ntawm peb txhais tes lawm. Lawv raug mob me ntsis tab sis kuj tsis muaj tus tuag thiab. Xws li hais txog ntawm txiv ntxawm rau. Lis Teej, nws ua li cas lawm? Txiv ntxawm rau ntshe nws tus kheej txaus hlub kawg. Nws kuj tau dhau mus zoo li txiv ntxawm peb thiab. Tsis tag li ntawd nws kuj raug txob leeg ua ib tug neeg tuag tes tuag taw lawm. Zaum no txawm hais tias tsis tuag los nws yeej yog ib tug neeg tuag tes tuag taw mus tag tiam. Ui, thov txim, vim kuv tsis paub hais tias koj muaj mob. Tsis txhob txhawj, kuv yeej tsis ua li cas, tsis ua cas, kuv yeej tsis ua cas li. Tuam thawj xib fwb, kuv muaj ib lo lus xav hais rau koj. Caw hais tau. Daim av no tsis hais nruab nqhuab los hauv dej, nws yeej yog Moos Kaus Lis tag. Peb tus vaj ntxwv muaj koob nrov npe heev. Yog hais tias koj tuaj yeem mus koom peb, vaj ntxwv Yuav teeb tsa koj ua ib tug loj muaj koob nrov npe, ces Npuj Twb yuav tau txais txiaj ntsig yam uas tsim nyog tshaj plaws. Ces nej cov thwj tim txhua tus kuj yuav tau txais kev nyob txheeb zoo, tsis txhawj txog dab tsi. Tsis tag li ntawd tseem yuav tau ua ib tug thawj coj loj ntawm cov tub rog thiab. Tsis paub hais tias Meev Kam tam sim pauv mus ua pawg Moos Kaus thaum twg lawm, los yog kuv pw tsaug zog ntev dhau heev lawm es kuv thiaj xav tsis txog. Tej zaum kuv yuav tau nkaum kom tej xov xwm no dhau mus tso. Os, nws kuj txawv kawg thiab. Lawv hu hais tias qhov muag pom kev tseeb lawm no. Tsis tag li ntawd cov hauj sam nyob tom vaj loog Xoj Lis twb tuaj yeem mus koom nrog peb lawm. Peb pawg Meev Kam tsuas yog pom zoo raws li txoj kev cai lij choj. Vaj ntxwv Moos Kaus yog ib tug neeg huab noj huab haus. Niam txiv pej xeem sawv daws txhua tus ntxub nws tshuav tuag xwb. Txawm tias kuv yuav yog ib tug tub rog tsis zoo nyob hauv ntiaj teb no los kuv yeej muaj lub siab dawb paug thiaj hwm txoj kev ncaj ncees. Tuam Thawj Tswj Hauj Sam yog ib tug neeg ncaj ncees heev, nws yeej tsis lam ua li ntawd rau leej twg. Tus ntxhais, tsam no paub tseeb tias koj hais dag lawm. Txhais tau hais tias koj yeej tsis kam mus koom nrog peb li ntawd puas yog? Tus me ntxhais, yog hais tias koj hnov tsis tseeb, kuv mam rov qab hais dua ib zaug ntxiv los tau. Yog hais tias koj tsis paub qhov phem qhov zoo li no tseeb tiag, kuv kuj tsis muaj dab tsi yuav hais ntxiv lawm. Peb rov qab tam sim no. Puas Teej Ntsuab? Nyuam yaus npe hu ua Puav Tim Ntsuab nyob hauv pawg Meev Kam tuaj, thov hawm yawg hlob tias tus muaj hwj chim. Os, yawg Puav Tim Ntsuab, caw ywj siab tau, hnov hais tias koj cov txuj ci muaj hwm cheej siab heev li. Hnub no kuv tau pom kiag ntawm kuv ua laub qhov muag, nws yeej tsim nyog li lawv tau hais lawm ntag. Yawg hlob koj muab qhuas heev dhau lawm. Me ntxhais me mim, koj dag tias koj yog tuam thawj tswj, rhuav tshem peb Meev Kam lub koob npe ua dab tsi li no? Luag tej txiv neej yawg luag tsis lam siv tej tswv yim liam liam zoo li koj, koj puas paub txog li? Kuv twb tsis yog ib tug txiv neej, kuv yog ib tug poj niam xwb. Kuv siv lub tswv yim zoo li no es nws ho ua li cas? Khuam koj siab heev los? Twg twg kom koj ho hnov khaub ncaws zoo li no, kuv thiaj hais tau yuam kev lawm ntag. Rov pib hais dua tshiab, hais dua tshiab, hais dua tshiab. Koj muab peb lub npe Meev Kam coj mus rhuav tshem Xab Lis nrog Tsoob Pub Twb. Koj muaj lub hom phiaj dab tsi? Koj yog leej twg tseeb tiag ha? Tsis teb los? Yog tsis teb ces koj yuav mag kuv rhuav ntsej muag xwb xwb li. Kuv yuav cem kom txog thaum koj yeem qhia qhov tseeb kiag ntag ha. Niag pog xyob txhiaj lias qia. Tsuas kiag cia li mus muab nws lub qhov ncauj. Kuv yog hauj sam es hnab qia tsis tau npe ntawm pawg Meev Kam. Thov hawm tub txuj tias tus muaj hwj chim tshaj li yam txaus siab hlo thiab nrog rau tsoom hlob sawv daws nyob zoo. Nej cov no, nej cov no ua rau kuv yoob tag. Leej twg thiaj yog pab neeg Meev Kam tiag tiag no? Peb tau txais lus txib los ntawm thawj tswj kom tuaj pab nej nyob rau qhov no. Tam sim no lawv sawv daws tuaj nyob ntawm taw roob tos nej tag lawm. Ua cas yuav mus txawj dag ua luaj li ko? Koj puas xav paub qhov tseeb tias kuv yog neeg dag los tsis dag? Koj hais tias koj tau txais lus txib los ntawm thawj tswj. Es nws nyob qhov twg? Cia li hu nws los ntsib kuv. Hais li no txhais tau hais tias koj tuaj yeem lees ua tus cuav lawm no puas yog? Puas yog li ntawd? Yawg hlob tias peb sawv daws yeej paub hais tias leej twg tuaj zoo tuaj phem lawm puas yog? Koj paub lawm los tsis tau? Tsis txhob raws cia siab. Tsis muaj txoj hau kev li, neb ob tug ntawm neb yeej ua tsis tau li cas rau kuv. Tshuav ib leeg ntxiv thiab. Niam txiv, Tswv Liaj Ncha, koj kuj tuaj thiab los? Tau hnov xov ntawm Exias hais tias nej Npuv Teej tab tom muaj teeb meem. Kuv caij nees tuaj ntawm no, tau ua rau nees tuag yim tug diam. Thawj tswj tiag. Kuv xav hais tias wb twb yog yawg cuas, koj yuav tsum chim ua tus thawj xib hwb tiag. Tub Tshua uas yog kuv tus thwj tim thiab koj tus ntxhais, yav tas los nkawd ua txij ua nkawm. Koj xav tias kuv yog yawg cuas ces nws kuj zoo kawg li lawm. Tam sim no Meej Kam cov neeg tuaj coob zuj zus, yog hais tias pheej zoo li no mus yuav puas xwm xwb ntag. Ua ntej yuav ua tias txog mus nrog mov, ua rau kuv twb nyuaj txaus lawm. Lub sij hawm zoo li no ntshe yuav tsis muaj ntxiv lawm. Yog hais tias hnub no rhuav tshem tsis tau Pub Twb, lwm hnub ntshe nws yuav tsis yooj yim lawm. Npuv Twb yog ib lub vaj loog tswj hwm kev ncaj ncees heev, tab sis qhov hnub no uas kuv pom, qhov tseeb tiag yog nyiag koom tes nrog cov neeg phem. Npuv Twb cov txuj ci Ntshe yuav tsis muaj tseeb li qhov luag cav. Tus me ntxhais, cas yuav hais lus ua dag ua dig saib tsis taus lwm tus li. Thaum ntawd yawg hlob tawm ncig teb ncig chaw, koj tus kheej twb tseem tsis tau ywg hlo li. Me nyuam yaus zoo li koj yuav paub dab tsi? Qhov kuv hais ntawd yog lawm ntag puas yog? Yog li ntawd kuj cia Npuj Teeb cov neeg tawm los sim. Yuav sim li cas? Qhov uas hnub no peb tuaj yog txhawm rau qhov hais tias yuav sim txuj ci, txawm hais tias Npuj Teeb yuav xa leej twg tuaj los peb yeej zoo siab txais tos. Npuj Teeb cov txuj ci puas tsim nyog raws li qhov luag tej cav los tsis tsim nyog? Ib pliag saum no peb yeej yuav paub. Cov teeb meem ua ntawm kuv thiab Meeb Kam muab tso tseg tom qab peb mam tham. Tias Npuj Kib, cas koj yuav phem ua luaj? Yog hais tias kuv ntsib koj hnub twg, kuv yuav muab koj hla ib daig zuj zus kom tsim nyog qhov kuv chim rau koj. Kuv npau taws rau koj tiag tiag li. Ho yog, tsim nyog tiag, tsim nyog tiag tiag. Tsim nyog lawm, tsim nyog lawm ntag. Ntsej muag puav tis ntsuab, koj hais dab tsi? Me ntxhais me me, peb tus thawj tswj kuj yog tub hluas thiab zoo nraug heev, koj los kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Ntxim koj hnub nyoog yuav mos rau peb tus thawj tswj puas yog? Ua li no, kuv tus puav no tuaj yeem ua yawg cuas rau koj thiab peb tus thawj tswj ua tshoob. Koj puas yuav yeem na? Nyiaj txiag ib puas tsav yam peb tus thawj tswj mam ua tus tuaj tag nrho, tab sis koj yuav tsum ua tus tuaj thov thawj tswj, koj puas yeem? Koj puas nyiam thawj tswj? Teb los mas, cas yuav xav ntev ua luaj li. Thawj xib fwb laus, yog hais tias koj ntshai kuj hais tawm los kiag hais tias nej Npuj Teeb yeem ua tus swb lawm, peb sawv daws yuav maj rov qab thiab yuav mus tso koj cov thwj tim rov qab los. Yuav ua cas? Twb yuav kaj ntug lawm. Ua li no, cia sib ntaus ib zaug xwb tsum. Tij laug hlob, tij laug ob, tij laug peb, nej tawm los. Yog hais tias koj muaj peev xwm kom yeej peb tug no, kuv tuaj yeem lees txais hais tias txuj ci Npuj Teeb yog zeeg ib tiag tiag. Yog tsis li ntawd, tus thawj xib fwb yuav hais li cas? Tsis tas kuv yuav los hais qhia lawm puas yog? Tus thawj xib fwb laus, cia koj sim kom nrog tij laug peb seb. Yawg tiam Cawm. Ua, nws ua tej ntawd ntsoog tas txaus ntshai ua luaj li. Kuv twb ua tsis tau li ntawd. Ua cas tus ntxhais yuav muaj tub txuj tshaj li coob ua luaj li? Xib hwb laus, yog hais tias koj tsis xav kom, kuj hais tau na, kuv yeej tsis quab yuam koj li os. Xib hwb yawg, nws tsuas yog xav pom peb Npuv Teej cov txuj ci saib zoo li cas xwb. Koj tsis txhob xav kom nyob siab hlo li, cia kuv mam li ua tus mus nthuav txuj los yeej tau lawm. Leej twg? Cov neeg no, lawv txawj txuj ci tua dab los ntawm Vaj Loog Xauj Lim uas nws yog ib co txuj ci uas tshaj lij tshaj plaws. Me nyuam yaus li koj yog tawm mus, tej zaum kuj yuav muaj kev puas tsuaj rau koj los kuj paub tsis tau. Xauj Lim cov los, ntsia mas ntxim yuav lom zem heev. Xib fwb, ua li cas nws ho paub zaj hwj huaj Thaib kev? Nws tsis yog koj tus thwj tim los? Nws tsis yog. Hov. Thaum kuv qhia rau koj, nws nyob ntawm ib sab ntawd ntshe nws ho kawm tau. Tus hluas no mas muaj cim xeeb zoo tiag tiag li lauj. Siv siab xwb tsis yog yuav siv zog. Hwj huaj hloov chaw. Mus tsis paub kawg. Mus los raws qub chaw. pub tus yeeb ncuab nrug deb ntawm yus. Txhob hwj huaj ntau mus tsis paub kawg. Cia li muab tshuaj quav ceeb dub los rau kuv tam sim no. No yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws ntawm peb lub vaj loog. Kuv yog ib tug thwj tim xwb, kuv yeej tsis paub tias xyov lawv muab los qhov twg los. Leej twg qhia li ntawd rau koj na los? Kuv tsuas lam nug koj xwb, yog hais tias koj tseem tsis qhia rau kuv tam sim no, txhob xav tias kuv dhau cai, qhia los. Tsis muaj. Muab tshuaj los tam sim no. Tsis muaj. Yog, cia li muab los tam sim no. Tsis muaj. Dej thiab cua sau los ua ke, ntws tsis muaj hnub kawg. Xa quav ceeb dub los rau kuv tam sim no. Koj tus no tsis txaj muag kiag li puas yog? Tseem muaj ntsej muag muag los dag ua cov thwj tim los nyob rau hauv vaj loog npum teeb no thiab los? Kuj tsis pom tias yuav muaj qhov twg los txaj muag li. Kuv txiv Tias Ntxhwb Xuas yog xib hwb yawg tus thwj tim tsib. Kuv tus Tias Npom Kij no, kuv kuj yog npum teeb ib tug thwj tim lawm, tseem yuav dag li cas thiab? Nyuam yaus Tias Npom Kij thov hawm xib hwb yawg thiab txiv hlob peb. Vim muaj kev cheem tsum kuv thiaj li tsis tau qhia koj, thov koj zam txim pub rau kuv thiab. Tsis ua li cas, lawv hais tias yog neeg muaj peev xwm. Sawv me tub, xib fwb laus, tsis nco qab xav hais tias koj tus no na, cas yuav yog ib tug tshaj lij ua luaj. Koj yeej tsis tau tuag tiag tiag los sav, hmoov zoo kawg li. Xib hwb yawg, kuv nco koj tshaj plaws li. Koj tseem muaj txoj sia nyob, koj txiv tsis muaj dab tsi txhawj xeeb lawm. Yawg Cua Tiag, kuv nrog koj zoo siab uas koj tseem muaj ib tug xeeb ntxwv tshaj lij mus no. Koj los ib yam, zoo siab uas koj muaj ib tug xeeb ntxwv tshaj lij thiab. Tseem tshaj lij tshaj dab no los? Niag ntsej muag los vwm dab tsi? Tseem qhuab qhia koj tus xeeb ntxwv ntxim ntxub no thiab los? Saib soj, me leej muam, npawg peb nws yog koj tus neeg, koj yeej muaj quav ceeb dub puas yog na? Thov koj pab muab cov tshuaj ntawd rau kuv coj mus kho txiv ntxawm thiab txiv hlob nkawd. Vim li cas kuv thiaj yuav muab? Kuv ntxub koj, kuv xav tua koj kom koj tuag kiag mus. Pauj kuv ntsuab ntsuab qhov uas koj tau ua rau kuv ua zaum tag los no ntag. Thaum ntawd kuv tau ua los yog vim yog kuv xav pab neeg thiaj tau ua siab koj lawm. Tiag tiag hauv kuv lub siab kuv yeej tsis xav ua li ntawd kiag li. Kuv thov txim nawb. Hwm, yog hais tias koj xav tau quav ceeb dub nws yeej tsis nyuaj li, tsuas yog koj yeem lees kuv peb nqe lus kuv mam muab rau koj los tau. Yog dab tsi? Kuv tseem xav tsis tau tawm na. Yog hais tias kuv xav tawm hnub twg kuv mam kom koj mus ua los tau. Ua li ntawd tau li cas mas? Yog koj hais kom kuv tua kuv tus kheej, tsis li los ua dev ua npua, es kuv yuav ua li cas mas? Kuv yeej tsis kom koj tua koj tus kheej los yog mus ua dev ua npua. Txawm koj tuaj yeem los koj yeej ua tsis tau. Kuj tau, thov tsuas tsis txhob ua tej yam yuav puas tsuaj los yog ua tsis tau. Kuv tus Tias Npom Kij no yeej tuaj yeem nrog koj lees. Tij laug Npom Kij, tij laug. Xyov cia. Tij laug, koj puas ua li cas? Kuv yeej tsis ua li cas, koj tsis txhob txhawj. Ua cas koj tuaj txog ntawm no? Kuv thiab niam laus Pub Phuam wb xa txiv ntxawm rau nkawd tuaj. Ob, es txiv ntxawm rau ne? Ob, ib pliag zoj saum no xwb nkawd yeej tuaj txog los. Koj mus txiav niag ntsej muag no sab tes los rau kuv saib. Ua li, ceev faj koj tus kheej. Me ntxhais, koj ua lim hiam dhau lawm. Koj xav hais tias koj yuav muab rab ntaj ib fab los tshuab tshem peb tus thawj tswj no ua cas no koj mas? Leej twg kom nws muab yam khoom kuv muab mus rau lwm tus hluas nkauj no? Vauv Kig, no yog txuj ci ntaj thaiv kev. Vauv Kig, koj pom puas tseeb? Tseeb kawg. Es koj nco puas tau? Laus laus li no lawm. Kuv nco tau ib nrab xwb. Sij hawm no phom sij heev rau koj, tam sim no zoo li cas? Tab tom xav ntag. Kuv tsis nco qab tag nrho lawm. Tseem tsis nco qab lawm thiab. Thawj tswj tseem tsis nco qab ntau tshaj qhov qub lawm. Cuav tiag, koj cov txuj ci ntaj cov rho heev lawm, ua rau peb yoob tag, ib nyuag lwm xwb leej twg yuav nco tau. Rov qab qhia dua ib lwm ntxiv seb. Qhia puas tau ib zaug ntxiv lawm? Es tam sim no ne? Nco tau lawm hos. Kuv tsis nco qab tag lawm, twb nco tsis tau ib qho dab tsi li. Ua cas tseem tsis nco qab thiab no? Tsis dog dig, tsis dog dig kiag li, tsis nco qab sai kawg zoo heev. Ua cas tsis nco qab no ho zoo no? Tsam no mam los qhia, nws lig dhau lawm. Khav txiv kawg las. Ntshav tshau kiag. Thawj tswj, zam txim rau nyuag yaus thiab, nyuag yaus ua tsis tau li thawj tswj hais. Cia li nres tso. Yog koj tsis muaj tshoj quav ceeb dub rau kuv, txhob xav tias yuav tawm mus tau. Vauv Kig, Vauv Kig, Vauv Kig, Vauv Kig, koj ua li cas lawm? Tij laug, ua cas rau koj na? Tij laug, tij laug. Cas pheej tsis txawj tawm los li, tawm los tam sim no los me. Yawg Puav Tig Ntsuag, ncig mus ncig los zoo li koj, koj tsis rhuav los cas? Es koj tsis paub tias kuv txhawj txog thawj tswj heev no no, mas nkawd twb nyob ho tau ib tag su no lawm na. Xyov li los txawm yuav zoo li cas los yeej tsis paub hlo li, ua cas pheej tsis tawm los li los? Xib hwb yawg, puas yog koj luag kuv na? Os, tsis yog, tsis yog, kuv tsuas yog xav hais tias kuv nyob los tau 100 xyoo no, kuv twb tsis tshaj lij npaum li kuv tus xeeb ntxwv no thiab. Kuv los kuj tsis xav yog thiab. Muaj qee zaus kuv kuj yuav luag tuag. Txoj kev ntawd nws txaus ntshai heev li, kuv tsis xav ntsib nws ntxiv lawm. Tej teeb meem tsis zoo yav tag los twb tau dhau mus lawm. Tsam no tso siab lug tau lawm. Koj puas paub tias kuv nco txog koj txhua lub sij hawm? Hais txog txoj kev nco, kuv los kuj nco koj kawg nkaus li thiab. Koj txiv yog kuv ib tug thwj tim uas kuv hlub tshaj plaws li. Koj yog nws tus tub, koj los kuv yeej hlub ib yam nkaus li thiab. Txij li thaum koj ncaim mus lawm, kuv kuj chim rau kuv tus kheej hais tias tsis tsim nyog kuv tso koj mus pem roob kab npau npais, lawv kuj zoo thiab, nws kuj yog ib qho xwm txheej zoo lawm. Thawj tswj, thawj tswj, xib hwb nej puas ua li cas thiab? Wb twb sib tham los tau ib tag su no lawm, ntshe tam sim no lawv yuav laj tos heev. Wb kav tsij tawm mus. Thov hawm thawj tswj tiam xib hwb tiam. Nej sawv daws nyob txhij kawg. Peb txhawj txog koj heev li. Tej zaum nej tsis nco qab lawm hais tias nyob hauv kuv lub cev muaj hwj huaj tes taug, lawv cov tsawj thiab yeeb ua li cas tsis tau rau kuv. Vim yog kuv nrog xib hwb yog tham ntev me ntsis lawm, thiaj li tsis nco qab lawm xwb. Thaum ntawd yog txhawm rau npaum kij, kuv thiaj li tau nrog ob tug ntawd sib ntaus ib zaug. Yog hais mas txaj muag heev. Los txog niaj hnub no tseem tsis tau paub tej teeb meem ntawd li. Tsis paub tias yog sim teeb meem dab tsi tab sis kuj sib ntaus tag mus lawm. Tus poj niam ntawd nws yog leej twg es ho nyob qhov twg tuaj? Yog ua li cas ob niag ntawd ho yeem los ua nws tus qhev, yog vim li cas tiag? Txawm nws yuav yog leej twg los kav liam, tam sim no tseem muaj ob yam hauj lwm yuav tau ua. Qhov ib yog mus txeeb kom tau tshuaj qaum ceeb dub los cawm kom tau txiv hlob peb thiab txiv ntxawm rau nkawd tso. Ho qhov ob yog mus nrhiav noog seb puas hnov txiv hlob xov. Nws sab tes raug kuv los, cov ntawd yuav tsum yog tshuaj qaum ceeb dub lawm xwb ntag. Yog tsis txeeb tam sim no yuav tau txeeb thaum twg? Tus hluas nkauj no lim hiam kawg nkaus. Yog tias hwj no yog tshuaj cov uas nws npaj cia txiv hlob peb thiab txiv ntxawm rau, yuav tsum sab xwb xwb. Nyob hauv lub fwj no, tej zaum yog cov cuav. Ho cov tshuaj ntawm nws caj npab yuav tsum yog cov tiag xwb. Kuv mam ua tib zoo piav qhia rau koj mloog. Fwj no, nws ua los ntawm tsib nyuj qus muab nyoj nrog rau tsib dais. Txawm tau ib me nyuam fwj me me no xwb los, nws twb muaj nqis npaum li yus muaj ib lag kub lawm thiab, nws tseem ceeb heev li. Tsw nyaum tiag tiag. Xib hwb yawg, kuv ntshai tsam nws yog cov cuav, kuv thiaj li kaus cov tshuaj ntawm tus neeg mob los sim muab saib seb nws puas zoo ib yam. Tsw ib yam nkaus, nws kuj tseem dub ib yam thiab. Yog li ntawd xib fwb, nws yuav tsum yog cov tshuaj tseem lawm xwb xwb ntag. Txiv hlob peb, tam sim no koj ob sab ceg tseem tsis tau zoo, yog yuav kho koj ob sab ceg no, yuav tsum muab cov pob txha tshiab los hloov rau, koj yuav tsum tau nyiaj me ntsis nawb txiv hlob peb. Yuav ua li cas los ua kiag, kuv twb pw tau 20 lub xyoo no lawm, nyob nws yuav tsis phem tshaj qhov no ntxiv. Kav tsij muab los pleev, kuv yuav tsis hais li cas, kuv yeej nyiaj tau kawg. Pub Huis, koj tawm mus tso. Kuv tsis mus, kuv yuav. Tab sis yog koj nyob hauv no lawm, kuv twb yuav hle lawv cov khaub ncaws muab tshuaj rau. Kuv txiv. Thawj tswj ne? Tseem tab tom kho txiv ntxawm peb thiab txiv ntxawm rau nkawd. Thawj tswj. Nej sawv daws tuaj lawm los? Tij laug Npaum Kij, kuv ua ntej mus saib txiv ntxawm rau tso. Me ntxhais, koj txhawj nws heev dhau lawm, yuav tsis zoo nkauj na. Yog tiag, yawm txiv laus ne? Thawj tswj, yawg Liaj Ncha thov ua ntej mus hle nws txoj hauj lwm tom vaj loog lawm. Tij laug, koj twb sab heev lawm, mus pw so me ntsis tso. Tij laug, mus pw os. Tij laug Npaum Kij. Kuv muab coj los xav lawm, ua cas nws yuav txawv ua luaj? Ib tug neeg zoo ib yam li Mib Mis, ua cas nws thiaj cia kuv mus txeeb cov tshuaj ntawd yam yooj yooj yim? Koj xav hais tias nws yuav tsum ceev faj ntau tshaj qhov no puas yog? Nws yim ua twj ywm, kuv yim ntxhov siab. Tij laug Npaum Kej, txiv ntxawm Rau, nws mob tsis nco qab peb zog no lawm. Txiv hlob peb, koj hnov mob ntawm koj tus pob txha puas yog? Kho mob ntawd tsis mob leej twg os, tab sis nws khaum heev nyob tsis tau li. Nws khaum nkag zws mus thoob ib ce li npaum nkaus li ntsaum tom. Yeej yog tshuaj txhaum lawm xwb ntag. Txiv ntxawm Rau, es koj ne? Koj liag, koj dawb, koj ntsuab, koj xiav, zoo nkauj tag nrho li, muaj lub yeej yeej ya mus ya los. Ntsia mas, ntsia mas, ntsia mas, ntsia mas. Puas caij dub xya tus kas xya lub roob, ua los ntawm xya tus kas muaj taug thiab xya lub paj muaj taug coj los tim ua ke. Tus neeg raug cov tshuaj no, nws yuav tom thiab khaus nyob nyuab heev, zoo li ntsaum nab tom, qhov muag txaij, pom liab pom ntsuab ya mus ya los. Cov tshuaj no tsis yog cov tseem, nyob ntawm tus neeg tim cov tshuaj no, yog lawm yog tus tim cov tshuaj no xwb thiaj li yuav daws tau cov tshuaj muaj taug no tawm mus kom tag. Tij laug Npaum Kej, txiv ntxawm Rau raug tshuaj lom tiag tiag los? Kuv twb ceev faj kawg nkaus li lawm, ua cas thaum kawg tseem rau ntsej muag ntawd dag kuv thiab? Nyob hauv hwj ntawd nws yog quav ceej xya tus kas xya lub roob, nws tuaj yeem tso nws cov tub txib los siv cov tshuaj xya tus kas xya lub roob kom kuv nkag mus nyiag nws cov tshuaj los rau txiv ntxawm nkawd. Ua cas nws yuav mus txawj ua siab phem tau npaum li no? Nws tseem phem tshaj qhov kuv xav tau lawm thiab. Tij laug Npaum Kej, koj yuav tsum pab nkawd thiab. Cawv, cawv. Kuv txiv, kuv nkag siab lawm. Kuv nkag siab lawm hais tias lub sij hawm thaum ntawd koj thiaj li tau tua koj tus kheej tuag. Kuv tau tsim txom txiv hlob peb thiab txiv ntxawm Rau nkawd. Kuv yog tus tsim txom nkawd. Kuv tau ua txhaum lawm tiag tiag li os. Kuv tsis muaj lwm txoj hau kev lawm. Kuv yuav tsum tau tuag xwb. Kuv txiv, kuv thov tuag lawm koj qab kuv txiv. Kuv mam li muab kuv txoj sia pauj rau nkawd ob leeg. Xib hwb yawg, Npaum Kis, xib hwb yawg, kuv yog tus txhaum los? Xib hwb yawg, kuv yog tus tsim txom nkawd, kuv tsis yog tuag. Xib hwb yawg. Npaum Kis, sawv tso. Thaum ntawd kuv cheem tsis tau koj txiv. Kuv kuj tu siab rau kuv tus kheej los txog niaj hnub no. Kuv yuav tsis pub kom nws rov qab muaj dua ib zaug ntxiv. Npaum Kis, koj los kuj tau ncig teb ncig chaw ntau los lawm, tsis paub los hais tias qhov no yog ib lub niag tswv yim ruam ruam xwb. Yog yus ua txhaum, yus yuav tsum tau lees yus txoj kev txhaum thiab nrhiav txoj hau kev los daws. Tsis txhob txov yus txoj sia kom yus dim ntawm txoj kev txhaum. Koj tsis txhob xav tej yam tsis zoo li ntawd kiag li. Koj puas nkag siab os? Kuv nkag siab lawm. Nyob li ntawd cov tshuaj txhaum ntawd tsis muaj yam yuav los daws tau tiag tiag li los? Yam tshuaj txhaum no muaj pua pua yam tshuaj los sib tov, tiam sis kuv tsis paub tias xyov nws muaj tsawg yam tshuaj los sib tov. Txoj hau kev yuav kho nkawd yeej muaj, yuav tsum tau siv tshuaj los daws tshuaj. Yog tias yus tseem ua yuam kev, tej zaum kuj yuav ua rau txiv hlob peb thiab txiv ntxawm rau nkawd muaj feem yuav ua rau nkawd tuag tau xib hwb yawg. Yog li ntawd, cia xam tias nws yog. Nkawd txoj koob txoj hmoov yeej phem li no. Os, xib hwb yawg, tseem tshuav ib txoj hau kev ntxiv. Mus ntsib nws los? Nws yeej yuav tsum muaj tshuaj daws xwb li. Kuv tsis xav pub koj mus li. Xib hwb yawg. Koj yog ib tug neeg siab ncaj thiab hwm txoj kev ncaj ncees, yuav mus hais tsis tau tus poj niam lim hiam txia ntshav li ntawd li. Yog hais tias koj tseem mus, koj yeej yuav poob ntsej muag xwb. Npaum Kib, xib fwb txhawj koj heev. Peb npu twj lub neej yav tom ntej muab tso tseg rau koj, peb sawv daws tsuas yog cia siab rau koj ib leeg lawm xwb. Tiam sis, yog muaj dab tsi? Me Meem nyob saum roob tos koj. Muaj tiag los? Kuv yuav muab nws tua kiag. Kuv yuav mus ntsib nws. Tos tso, tij laug Npaum Kib, nqa tus koob no rov qab mus rau nws. Peb muaj kev sib chim, tsis tsim nyog khaws nws qhov khoom cia. Yog kuv tsis tso lus, txhob pub leej twg los kuv qab nawb. Muab tshuaj thim raug los? Xav hais tias yuav quab yuam kuv zoo li zaum tag los no los puas yog? Muab los. Kuv yog ib tug qhua na, ces yuav nthe li nthe xwb, ces yuav tsis paub kev cai kiag li. Tsis txhob hais muaj plhus, muab cov tshuaj los rau kuv. Yog koj tseem tsis kam muab rau kuv, kuv yuav. Koj yuav ua li cas? Yuav tua kuv los? Koj tua kuv lawm, koj tus hlob thiab tus txiv ntxawm nkawd yeej yuav tsis dim kiag li. Yog tias tsis muaj tshuaj, nkawd los kuj yuav tuag ib yam nkaus thiab. Hnub no koj yuav tsum tuag nrog kuv. Es, xav tuag koj kuj mus tuag koj ib leeg, teeb meem dab tsi kuv yuav mus tuag nrog koj niag vwm. Kuv tsis yog hais ua si na. Yog koj tsis muab cov tshuaj los rau kuv, hnub no wb ob leeg yuav tsum tau tuag ua ke. Koj tuav dab tsi no? Muab koj tus khawm rov qab mus. Ntxub kuv tej khoom npaum li koj los? Koj ua rau kuv npau taws heev, kuv yuav tsis khaws koj tej khoom li. Yog hais tias koj tsis xav tau kuv cov khoom es koj tseem los thov kuv cov tshuaj ua dab tsi mas los? Koj hais li cas ua cas ho ntsiag lawm? Kuv cav koj tsis yeej, kuv yuav tsis nrog koj cav lawm. Kuv qhia qhov tseeb los tau, hnub ib kuv pom lawv ntaus koj ob tsawg teg, kuv thiaj xav hais tias kuv yuav tuaj saib koj, xav tsis txog hais tias thaum koj pom kuv, koj nim ua ntuj liab teb ntsuab yuav muab kuv tua pov tseg xwb, vwm tshaj plaws. Tsis tsim nyog kuv tuaj ntawm no li. Koj tseem yuav tuav kuv sab tes no mus txog thaum twg na? Koj twb paub lawm puas yog? Txawm hais tias koj tsis tuav kuv sab tes cia los kuv yeej ua tsis tau li cas rau koj hlo li os. Koj tus yeeb yam tsis ntxim yog tus neeg raug mob kiag li. Tsawg tej dog dig zoo li ntawd yeej ua li cas tsis tau rau kuv. Es yog li ntawd cov quav ceej dub ntawd ne? Txiv hlob nkawd raug cov tshuaj txhaum ntawd lawm tiag tiag. Thawj tswj Npaum Kij, yog hais tias koj xav tau cov tshuaj quav ceej dub, kuv mam muab los tau. Yog xav tau tshuaj thim taug, kuj tsis muaj teeb meem li. Tab sis koj yuav tsum lees kuv peb nqe lus tso, kuv thiaj li yuav muab rau koj. Yog hais tias koj yuav quab yuam kuv xwb, kuj tua kuv kiag zoo dua, tsis txhob cia siab hais tias koj yuav tau cov tshuaj ntawd li. Hais los, yuav kom kuv ua dab tsi? Kuv twb qhia koj lawm ne, hais tias tam sim no kuv tseem xav tsis tau tawm, cia kuv xav tawm hnub twg tso, kuv yeej yuav qhia koj. Kuv tsuas yog thov koj tsis txhob dag kuv, li ntawd xwb ces kuj tau lawm. Koj tso siab tau, kuv tsis yog coj koj los ua me nyuam nom me nyuam tswv, kuj tsis yog kuv yuav txib koj mus ua tub sab tub nyiag tej yam tsis zoo, kuj tsis yog kom koj tua koj tus kheej los yog mus ua dev ua npua. Ua li ntawd, tus muam, kuv cog lus rau koj, tsuas thov kom koj muab cov tshuaj rau kuv coj mus kho txiv hlob thiab txiv ntxawm nkawd. Lwm hnub yog muaj dab tsi koj xav txib kuv, kuv yuav txaus siab pab, yam kawg siab kawg ntsws kuv txaus siab ua. Zoo, yog li wb npaj teg cog lus. Yog kuv muab cov tshuaj rau koj, koj yuav tsum ua hauj lwm rau kuv peb yam, thov kom txhob yog qhov tsis zoo. Koj yuav tsum cog lus rau kuv txhua yam. Kuv cog lus txhua yam. Os, tam sim no koj txais kuv qhov khoom tau lawm puas yog? Tsis yuav los nyob ntawm koj siab. Es koj tsis txhob nqa mus rau koj tus ntxhais qhev lawm na. Ua li. Kuv mam li xa tshuaj tuaj rau koj, kuv mus lawm na. Kab ntawm no yog kuv tus thawj coj muab rau koj. Kuv mus lawm, mam li sib ntsib dua. Cag! Qhov tshuaj quav caij dub, nws nyob hauv lub me nyuam qab thawv. Daim tshuaj thim taug nyob hauv tus koob nrhais plaub hau. Cov khoom yeej nyob ntawm koj puag thaum chiv thawj lawm. Tab sis vim yog koj ruam koj thiaj muab rau koj tus ntxhais qhev lawm, thiaj ua rau kuv tag kev cia siab. Qhov tseeb tiag nws twb npaj cia lawm, ua cas nws yuav muaj ib lub tswv yim zoo tag npaum no? Cov tus poj niam no yuav txaus ntshai ua luaj li. Ua tsaug ntau. Tij laug Npom Kib. Koj saib xyuas kuv zoo npaum li no, yog tias hnub twg tsis muaj koj nrog kuv nyob, ntshe kuv yuav nyob ib leeg zoo zoo. Kuv yuav nrog nraim koj saib xyuas koj mus kom tag ib txhis. Txiv ntxawm peb thiab txiv ntxawm Rau nkawd tus mob zoo li cas lawm xwb? Hais txog kev kawm yav tag los, zaum no kuv tau ntsuam xyuas thiab saib cov tshuaj zoo lawm, nyaj yuav tsis muaj teeb meem. Yog tias hmoov zoo, tsis ntev tom ntej no yeej yuav paub xwb. Lub sij hawm no kuv txhawj nkawd tshaj plaws txhua txhua yam. Yog xav paub lawv moo, nws yeej tsis nyuaj li. Yuav ua li cas mas? Koj kuj mus noog Miv Mis, nws yeej paub zoo xwb xwb li. Kuv tsuas yog ntshai ib tsam nws tsis kam ntsib kuv. Tsis yog. Tij laug, koj thiab nws twb muaj kev sib cog lus, nws yeej tsis lam dag koj li. Ua li cas koj ho paub? Koj tseem tshuav nws nqi cog lus. Tus neeg tsis txais zoo li nws, yeej tsis tso koj mus yooj yim li. Txawm hais tias nws yuav yog ib tug neeg zoo nkauj los, tab sis xav txog tej teeb meem uas nws ua, ua rau kuv ib ce tuag tag li, nws txaus ntshai tshaj plaws. Txawm yog tiag, nws tsuas yog ua tej yam txawv txawv xwb. Txawm hais tias nws yuav tshaj li npaum li cas los, kuv kuj xav kom nws txib kuv nws cov hauj lwm kom tag, ua kom sai sai, thiaj li tsis tshuav nws nqi lawm, tsis li thiaj li tsis tau los zaum xav tias kuv tseem tshuav nws tej nuj nqi, xav lawm tias ua cas kuv yuav ntshai nws ua luaj. Kuv txiv, kuv txiv, cia li tso kuv tus tub tam sim no. Tam sim no nej cov ntawm nej tsis muaj hwj huam nruab nrog lawm. Yog hais tias tsis xav mob nqaij ces kuj nyob twj ywm, tsis txhob lam ua dog dig na. Coj nws mus. Tub Xyooj, kuv txiv, txawm yog li cas los kuv yeej tsis muaj hnub nyob hauv rau lawv kiag li. Kuv tus me Tub Xyooj. Tub Xyooj, koj thiaj tsim nyog ua ib tug thwj tim hauv pawg npuv teeb tiag. Ci Ia, Ci Ia, Ci Ia, Ci Ia, Ci Ia, Ci Ia, nej kuj raug txhom los ntawm no thiab los? Npuv teeb thiab los? Kuv txiv thiab txiv ntxawm xya peb. Koj tus xib hwb. Txij li thaum xib fwb raug ntes los xib fwb nws yoo tshaib tas li. Lawv yuav coj koj mus qhov twg? Kuv los kuj tsis paub. Ci Ia, koj tsis txhob txhawj, yog tias muaj txoj hau kev kuv yuav tsum pab kom tau koj tawm ntawm no mus xwb. Coj nws mus. Ci Ia. Muab rau nws. Xav txog kuv no los tsis muaj hnub li. Os, Tsim Nyog yog ib tug txiv neej tiag tiag. Thov qhuas, thov qhuas. Xyoo Txiaj Tswb, koj tsis nug kuv li los hais tias kuv tso koj los ua dab tsi? Tau kawg, qhia los, koj coj kuv los ua dab tsi? Los kom txuj. Qhov no xwb los? Yog lawm, yog hais tias koj kom yeej peb tug no, kuv yuav tso koj mus tam sim ntawd. Yog hais tias koj swb lawm, koj yuav tsum nyob ntawm no ib hlis ntxiv. Kuv tsis muaj hwj huaj hauv nrog ces lawm, tsis tas hais rab ntaj ntoo, txawm yog rab ntaj hlau kiag los kuv yeej swb lawm. Tiam sis koj kuj tseem muaj txuj ci. Nov yog lub sij hawm ntawm koj, koj xav kom zoo na. Tua kuv kiag los mas. Hais zoo zoo tsis yuav, cia li mus tso ci iab rau kuv. Tau tso. Ua cas, pauv siab lawm los? Thov koj tsis txhob ua li cas rau ci iab, yuav kom kuv ua dab tsi los tau tag nrho. Kuv paub hais tias koj nyiag nyiam nws, sim nws los quab yuam koj tau hauj lwm kawg tij laug pem. Ua li. Koj swb lawm. Tij laug ob. Tau tso. Tus ob, koj swb lawm os. Ha, yawg dlab dlab, ua li cas kuv ho yuav? Ua li cas? Nov yog txuj ci tuag sib lawv liag. Xyooj raug mob, ho tus ob tuag. Tub Txuj Xyooj, kuv tsis paub hais tias zaj txuj ci no yog txuj ci dab tsi. Txuj ci ntuj thiab av. Txiv ntxawm rau yog tus tsim los? Txuj ci ntuj thiab av. Hwv li teej los? Tij laug hlob, tsis txhob ua rau kuv poob ntsej muag na. Ua li ntawd ntxhais Vaj Ntxwv. Tub Txuj Xyooj, caw nqi tes tau. Koj swb lawm. Siv rab nyuag ntaj zoo li no xwb kuv yuav yeej tau li cas? Swb los yuav tsum tau nyob mus ntxiv. Coj nws mus kaw. Tub Xyooj, kuv txiv, koj puas ua cas? Tsis ua li cas. Kuv ntsib ci iab lawm thiab. Pog Ngob Npaib lawv kuj raug kaw ntawm no thiab. Tub Xyooj, lawv puas li cas thiab? Kuj zoo yam li peb raug quab yuam noj tshuaj rhuav tshem lub zog nruab nrog. Tas li xav mas, tag nrho peb rau lub vaj loog yuav tsum raug kaw nyob ntawm no tag nrho. Es nws txhom peb sawv daws coj los kaw zoo li no, txhawm rau dab tsi tiag? Xib hwb Khoo. Txhob siv zaj txuj ntawm koj na. Ua cas mas? Yog tias siv zaj ntawm koj tab tom ua rau yus raug mob xwb. Ntxhais Vaj Ntxwv, muaj dab tsi? Saib tus mas, tus Vaj Ntxwv tuaj lawm. Me Mis, tij laug, koj los hauv nroog no thaum twg lawm? Txog ib pliag no xwb. Kuv niam nws puas nrog koj los thiab? Niam nyob tim Xeej Tus, twb ntev ntev no mam li tau mus tid, tsim nyog yuav nyob kom ntev. Txiv nws kom tij laug tuaj rau koj rov qab. Es kuv nyuam qhuav tawm tuaj xwb ne. Thawj coj Xya, nws xav ntsib koj. Me Mis, kuv nrog koj zoo siab thiab. Zoo siab los zoo siab teeb meem dab tsi na? Thawj coj Xya nws txiv tuaj nqis tsev hais koj, thiab twb tau teem caij nyoog tseg lawm. Ces yuav dhia ua luaj. Me Mis, kuv tsis xav mloog. Me Mis, koj yuav mus qhov twg no? Me Mis, yog koj tsis rov qab mus kuv yuav mus hais li cas rau thawj coj Xya no? Me Mis, tsis paub tsis hnov, kuv tuag lawm. Kuv twb tuaj tos nej ntev lawm, ntshe nej yuav sab heev lawm pob. Ua tsaug ntau. Kuv twb npaj tau chaw so tiav tas rau nej lawm. Lawv kuv qab los. Yog li ntawd tab kaum koj lawm. Tsis tab kaum dab tsi li os. Txij li thaum peb sawv rov rog, cov tub ceev xwm lawv coj txoj cai nruj heev li. Peb tsuas yog tau lub tsev hauj sam no los nkaum daws teeb meem txhua yam xwb. Os, koj thiaj li tiag tiag. Kuv tau hnov hais tias thaum ub koj yog hauj sam puas yog? Yog kawg. Os, yog muab hais txog ntawm tej hauj lwm, koj kuj yog ib tug ua tau hauj lwm zoo tshaj. Os, thawj tswj koj muab qhuas dhau heev lawm. Os, yog tiag es, Cwv Niaj ne? Os, xws li kuv tau soj nws qab mus, tsuas yog pom nws nkag mus los hauv vaj loog lwb oom tas li xwb. Muaj dab tsi? Tus neeg ntawd, koj paub nws los? Txiv hlob, txwj laug Puav, khiav. Tsis paub li, tab sis zoo li kuv twb pom dua los lawm. Xav tau lawm los tsis tau? Hoom Thaib Soos, yog li txhua tus yuav tsum raug koj ntawm no xwb. Thawj tswj, tej zaum tsis nyob, saib mas, zoo nkaus tus neeg tsis muaj zog li. Tsis tas li ntawd nws ob tug ntiv tes tseem tu lawm thiab. Kuv yog koj tus neeg txim lawm, koj yuav hlais yuav tua los ywj koj siab kom kuv los nrog nej, mas tsis txhob npau suav kiag li, kom tsis txhob vam, yeej tsis muaj hnub hlo li. Kuv nkees nrog koj tham mus ntxiv lawm, koj yeej paub peb txoj kev cai lawm puas yog? Ntiv tes twb tu ob tug lawm, txawm yuav tu tag nrho los yeej tsis ua cas li. Muab ntag los kuv yuav pab kuv tus kheej. Muab los. Ces hnub twg koj cov ntiv tes tu tag, koj yuav los koom nrog peb, ces kuv yeej tsis yuav koj lawm. Muab ntag rau nws. Muab los kiag. Tsis tau hauj lwm li, txiav nws tus ntiv tes tam sim no. Muaj qee zaus nws kuj coj ib yam tus me nyuam yaus, tiam sis thaum nws ua heev tuaj, ua rau kuv ib ce xob tag. Nej nyob tos tib pliag kuv los. Txiv hlob. Npog Kib, Tub Xyooj, koj mus ntsia tos seb puas muaj neeg. Npog Kib, yog koj los? Yog koj tiag tiag sav? Yog lawm, yog kuv xwb, kuv yuav tuaj pab nej. Npog Kib, tsis muaj txiaj ntsig kiag li os. Tam sim no peb txhua tus raug lawv cov tshuaj lom tag, ntsis no peb sawv daws puav leej tsis muaj hwj huaj nyob nruab nrog cev hlo li lawm. Txawm hais tias koj pab peb dim lawm los peb yeej yuav khiav mus tsis tau deb npaum li cas li os. Tiam sis mas txiv hlob. Npog Kib, koj mloog kom zoo na. Koj txawm pab peb tawm qhov no mus los ntshe yuav ua rau koj nyuaj siab xwb. Koj kav tsij saib xyuas koj tus kheej kom zoo, mus saib xyuas xib hwb laus thiab tsis kho peb npuab twb. Tiam sis kuv, peb twb khiav tsis tau lawm, ib ntsis yeej raug lawv ntaus tuag xwb. Kav tsij ua raws li txiv hlob hais kiag. Kuv txiv, muaj neeg tuaj lawm. Npog Kib, koj kav tsij khiav mus, khiav mus tsuag tsuag mas. Niag pog laus, niag pog laus. Ha? Xav hais tias ua li no ces ntshe kuv yuav tso koj mus yooj yooj yim no los? Tus txiv, mus cab niag pog laus ntawd tawm los tam sim no kiag saib. Yuav tsim ces tsim kuv xwb, tsis txhob coj kuv tus xwb fwb mus. Kuv mas pab koj yoob tag li, muaj peb tug thwj tim diam, tab sis ua li cas ho yuav muaj ib tug xwb thiaj li yeem los tiv thaiv koj. Nkim zog ua luaj uas koj tu nws los ntev heev. Nkauj Ci Iab, yog hais tias koj tuaj yeem mus, kuv kuj yuav ywg koj siab. Ntxhais vaj ntxwv, Ci Iab los txog lawm. Nkauj Ci Iab, koj tsis dog dig, koj tsis dog dig kiag li. Koj yuav ua li cas tiag? Hnub nyoog li no xwb kuj tau ua tus coj ntawm vaj loog thiab, cas yuav khib kuv ua luaj li? Kuv hnov hais tias koj yog ib tug thwj tim tshwj xeeb ntawm nws puas yog? Tej zaum yuav paub txuj ci tshaj lij ntau heev li, puas yog? Kuv tus xib fwb yog ib tug tshaj lij, txawm kuv yuav yog nws ib tug thwj tim los kuv yeej tsis tshaj lij li nws. Kuv muaj ib txoj hauj lwm yooj yooj yim rau koj. Yog hais tias koj yeej lawv peb tug pem, kuv tso koj ntawm no mus kiag ywj li koj siab nyiam. Koj tus xib fwb nws kuj tawv kawg li yom, kuj tsis tuaj yeem tawm los nrog peb kom txuj thiab. Kuv tus xib fwb yeem tuag. Kuv tus xib fwb yog ib tug thawj tswj hauv pawg ngob npaib, yeej tsis muaj hnub yuav los thov txoj sia ntawm leej twg. Tsis tas li ntawd, xws li cov niag neeg muaj meej mom poob qis zoo li nej, kuv tus xib fwb yuav ua cas zam txim rau nej? Es koj ho xav li cas? Kuv tsuas yog ib tug poj niam dog dig xwb, xib fwb hais li cas kuv yuav tsum hais li ntawd. Nws hais rau koj tsis pub koj kom tes taw nrog peb li ntawd puas yog? Hais txog ntawm txuj ci ntaj ngob npaib kuj tsis yog ib yam txuj ci uas tshaj lij npaum twg thiab. Hais txog lub tswv yim cov neeg dog dig zoo li peb los yeej tsis pub rau cov neeg Moos Kaus zoo li nej paub txog li. Tseem yog hluas nkauj xwb ua cas yuav heev ua luaj? Koj twb paub kuv lub tswv yim tag hais tias kuv xav ua dab tsi lawm. Tsis nkim zog uas koj tus xib fwb tu koj hlob kiag li. Txhais tau hais tias txawm li cas los koj yeej tsis yeem kom li puas yog? Yog hais tias lwm tus tawv ncauj thiab nws swb lawm, kuv yuav tsum tau txiav nws ib tug ntiv tes kiag. Tab sis koj, Nkauj Ci Iab, koj xav hais tias koj tus kheej zoo nkauj heev puas yog na? Tau, yog hais tias koj tsis kom txuj, kuv yuav tsis txiav koj cov ntiv tes. Tab sis kuv yuav muab koj lub ntsej muag kos kom phem zoo li nws ntag, sim saib koj ho yuav tawv npaum li cas. Kuv yuav ua kom lub ntsej muag mos mos no puas ntsoog kom tag mus. Tsis tas yuav ua li cas ntxiv, tsuas yog kuv kos mus tas li xwb ces koj lub ntsej muag yeej phem lawm. Koj puas ntshai na? Tsis teb kuv los? Tau, yog li ntawd kuv nqis tes kiag. Koj cia li tsum. Koj ntshai lawm los? Tsis txhob ua li cas rau kuv lub ntsej muag. Kuv yeem cia koj tua kuv. Tua kuv kiag. Kuv yeej tsis tua koj, kuv tsuas yog xav kos koj lub ntsej muag me ntsis xwb. Koj ho yuav xav li cas? Tsis yeem ti kiag. Txiv Iab, los nkaum nws kuv nab qaum tsuj zog. Koj muaj peev xwm rhuav tshem lub me nyuam thaum no thiab los? Os, twb yog kuv tsis nqa cuaj yeej tuaj, kuv thiaj li ntsib yuam kev lub me nyuam thaum no txawb los rau koj. Mim Mim, tej zaum koj yuav tsis npau taws rau kuv os. Koj nqa nws nrog nraim koj tas li los? Yog los mas. Tiag los? Kuv nqa nws nrog nraim kuv tas li. Tsis paub hais tias koj thiab nws yog phooj ywg, tsis li ntawd yeej tsis ua li no li. Kuv nkag siab lawm, qhov tseeb tiag koj thiab nws yog hluas nkauj hluas nraug. Kuv thiab Ci Iab, wb tsis yog, qhov tseeb tsuas yog wb. Qhov tseeb tiag nws nyiag nyiam Npauv Kij lawm. Koj tsis txhob txhawj, kuv mam li coj mus kho kom zoo li qub. Koj hais li cas no? Qhov khoom plig no koj muab rau kuv, yog hais tias nws tawg zoo li no, nyob li ntawm kuv tus kheej los kuj tsis kaj siab thiab. Koj hais tiag tiag los? Koj kav tsij mus. Os, kuv thov koj ib yam dab tsi puas yuav tau, tus muam Mib Mis? Koj qhia puas tau rau kuv hais tias vim li cas koj thiaj li txhom txiv hlob los hauv no? Kuv tsis yog teeb meem ua na, kuv tsuas yog caw lawv los ua hauj lwm rau hauv peb lub vaj loog xwb thiaj li yuav muaj kev ywj pheej. Leej twg kom lawv tawv ncauj no, kuv thiaj ntes lawv kaw txhawm rau qhov sib tham kom nkag siab. Mib Mis, kuv... Tseem tsis mus thiab los? Tau kawg, yog li kuv mus lawm. Mus. Tos tso. Koj mus tau. Yog koj yuav coj nws mus, koj kuj qhia kuv tso. Koj pom kuv yog tus dab tsi? Xav hais tias kuv tsis paub kev cai los tau. Tus muam, thov koj cia li cia tus muam Ci Iab nrog kuv mus thiab nawb. Yawg thawj tswj tias, xav tuaj ces tuaj, xav rov qab ces rov qab, xav pab neeg kuj pab. Yog li no peb yuav muab ntsej muag mus cia rau qhov twg? Yog tias koj tsis tshaj koj cov txuj ci tawm los, tsis txhob xav tias peb yuav tso koj mus yooj yooj yim. Niag Kas Tom, hnub no kuv yeej tsis tua koj li, tiam sis hnub no kuv yuav siv koj mus quab yuam koj niam koj txiv. Kuv nco tau koj lawm. Koj tseem yog tus txhom kuv mus thiab ua phem rau kuv ntag. Koj yog tus tsim kom kuv yuav luag tuag. Hnub no kuv yuav tsum pauj rov qab kom tau. Tiam sis tuaj peb leeg ntxiv lawm. Nej sawv daws tsum tam sim no. Tij laug Npauv Kij, nej kav tsij khiav mus. Npauv Kij, koj tej txiaj ntsig kuv mam li nco ntsoov cia. Npauv Kij, kuv xav hais tias Ci Iab tus neeg zoo nkauj no tej zaum yuav yog koj tus hlub puas yog li ntawd? Kuv thiab Ci Iab wb tau sib paub los thaum tseem yau yau. Lub sij hawm ntawd kuv raug dab dawb lub xib teg hwj huaj, ua rau kuv nti tsis tau li lawm. Muaj hmoo kawg tseem muaj Ci Iab los saib xyuas kuv thiab. Tej txiaj ntsig no yeej tsis muaj hnub kuv yuav hnov qab li. Kuj txhais tau hais tias neb twb sib tham los puag thaum me lawm puas yog? Koj xav hais tias koj yuav nws no puas yog? Tsis teb ces kuj txhais tau tias yog lawm. Kuv tsuas yog xav rhuav tshem pawg Moos Nkaus xwb. Tias Npauv Kij, koj yuav rhuav tshem kom tau kuv xwb no puas yog? Twb los txog niaj hnub niam no, kuv yeej tsis tau paub tseeb hais tias koj no yog leej twg tiag, es kuv ho yuav xav rhuav tshem koj ua dab tsi? Thiab ib qho ntxiv, kuv kuj tsis xav ua yeeb ncuab nrog ib tug neeg zoo li koj. Yav tag los tsuas yog koj ib leeg xwb thiaj li tsim teeb meem rau kuv txhua lub sij hawm. Kuv kuj tsis yog tus xub pib tej teeb meem no, tiam sis yog koj xwb. Yog tias koj tuaj yeem tso kuv tus txiv hlob lawm sawv daws nrog rau txhua leej txhua tus, kuv tias Npauv Kij yuav thov ua tsaug rau koj ntau ntau thiab tsis xav tias yuav ua yeeb ncuab nrog koj. Thiab ib qho ntxiv, Qhov kuv tshuav koj nqi peb nqe lus ntawd, kuv cog lus hais tias kuv yuav tsum ua kom tau rau koj. Tus muam, thov koj tso siab thiab. Txhais tau hais tias koj tseem tsis tau hnov qab cov lus wb cog, tab sis yog hais tias thaum nws tsis yog koj tus hluas nkauj lawm, thiab tsis yog koj tus neeg txheeb ze, kuv yuav kov nws lub ntsej muag, es koj ho cuam tshuam ua dab tsi? Peb kav tsij tawm ntawm no mus tso, mam nrhiav kev tua pab lawv dua. Tias Npaum Kij, koj tsis qhia los seb koj nyiam nws lawm puas yog? Niag puav tis ntsuab, koj muaj peev xwm ua li no rau kuv los? Leej twg tias kuv saib tsis taus koj na? Mloog kom zoo na me ntxhais, yog hais tias thaum twg koj tseem kov tsis ib lub ntsej muag kuv yeej tsis tseg koj kiag li ha. Yog hais tias koj kov nws ntsej muag ib kab, kuv yuav kov koj ob kab. Yog tias koj kov nws ob kab, kuv yuav kov koj plaub kab. Yog hais tias koj txia nws ib tug ntiv tes, kuv yuav txia koj ob tug. Kuv tus puav tis ntsuab no hais los yuav tsum ua kom tau xwb xwb li. Koj yuav ceev faj kuv ib ob xyoos tau, tab sis koj yuav ceev faj kuv 10 xyoo tsis tau. Yog hais tias koj yuav tso nws tuaj tua kuv, koj kav tsij npau suav ntshe yuav leej dua. Yuav ua li cas txawm tau kuv tsis muaj hnub li. Yeej yog li kuv hais puas yog me ntxhais? Koj pom kuv txuj lawm los tsis tau? Nej saib mas, ntsej muag los qab los kaub tas. Ua, hais li cas? Puas xav sim ntxiv thiab mas? Thawj tswj, rov qab mus nrhiav chaw cuab zog tso. Tus muam Mib Mis, peb thov mus lawm. Nyob, mus lawm. Ci Ia. Xib fwb, xib fwb. Ci Ia, nws coj koj mus kom txuj nrog nws puas yog? Yog lawm xib fwb, nws siv lub tswv yim dag los ntxias kom peb cov txuj ci xwb os niam phauj xib fwb. Muaj tswv yim nyob nyuag no xwb tseem khav yuav kom txuj nrog kuv. Nws ruag ncauj xwb kuv twb pom nws tus nru lawm. Koj puas tau kom txuj nrog nws? Tsis tau. Tsis tau los? Es yog li cas tiag? Ua cas nws ho lees tso koj yooj yooj yim xwb? Tab tom lub sij hawm ntawd Npov Kij. Koj, koj lub qhov ncauj tsis txhob hais niag ntsej muag dab ntawd lub npe rau kuv hnov. Xib fwb, nws yeej tsis yog ib tug dab na xib fwb. Mes Kam yog pawg Ntxwg Nyoog, nws yog Mes Kam tus thawj tswj, txhais tau hais tias nws yog tus tuam thawj Ntxwg Nyoog. Koj thiab nws. Puas chawj. Raug kaw zoo li no, yuav ciaj yuav tuag los yeej tsis paub. Yog koj dim mus los haj yam zoo. Tias Npaum Kij tuaj los? Nws tuaj pab koj puas yog? Ci Ia, kuv ib txwm ua zoo rau koj puas yog? Kuv yog tus saib xyuas koj los? Kuv yog ib tug muaj txiaj ntsig rau koj puas yog? Hais li cas no? Koj yuav tsum tau ua pauj rau kuv, yog hais tias Npaum Kij tuaj pab koj tiag. Koj yuav tsum coj kuv nrog koj mus thiab nawb, hnov lawm los? Kuv yeej tsis quav ntsej hais tias nws yuav yog leej twg, tsuas yog kuv dim txoj kev tuag xwb. Koj nco ntsoov na. Nws yeej los pab kuv, txhais tau hais tias nws kuj tseem txhawj txog kuv thiab. Neb tsis tham los thaum me, koj xav hais tias koj yuav nws no puas yog? Koj yuav yuav nws no puas yog? Yog nws qhia tias yog, kuv yeej tuaj yeem txaus siab ua tshoob nrog nws. Vim yog kuv tsis muaj kev txawj ntse txaus, los yog kuv ruam dhau lawm, xav ntau dhau heev lawm ua rau kuv hlwb yuav tawg li, tiam sis yeej xav tsis tau ib lub tswv yim zoo li lawm. Tij laug, ua siab txias txias, maj mam ua tib zoo xav. Yog hais tias tseem ua qeeb, tej zaum kuj muaj ntau yam txawv txav. Thawj tswj! Thawj tswj, Tam sim no kuv tab tom mob hlwb heev li ntag, nej sawv daws puas yuav pab tau ib lub tswv yim zoo thiab? Tam sim no lawv paub peb lub qe tas lawm, ntshe yuav nqes tes nyuaj. Twb yog kuv txhawj Txawj Ci iab heev, kuv thiaj tau ua siab kub zog lawm, thiaj li tau muaj tej teeb meem ntawd tshwm sim. Nws yog tub soj xwm Hu Kiauj, thov hawm yawg hlob thawj tswj. Thov hawm thawj tswj. Thov hawm koj thawj coj tes xis, ua tsaug uas koj pab wb txoj sia. Neb tseem nco tau kuv thiab los? Kuv yeej tsis muaj hnub uas yuav nov qab koj lub ntsej muag li. Qhov tseeb tiag yog thawj sab xis sav. Zoo kawg, zoo kawg. Tij laug, koj lub suab tseem yog lub qub, tab sis ntsej muag txawv lawm deb. Kuv xwb os tij laug. Kuv nrhiav koj los tau ntau xyoo no lawm. Thov ua Tswv Ntuj tsaug ntau ntau uas tau muab tus thawj coj no los rau peb, peb tej kwv tij thiaj tau rov qab los sib ntsib. Tos li thaum kuv pom koj thawj zaug, zoo nkaus kuv twb yuav paub koj, xyoo no tau ntsib koj kuv zoo siab kawg. Koj puas zoo siab thiab? Thawj coj tes xis. Tswv Puav Tis Ntsuab. Ua cas koj ntsej muag ho zoo li no lawm, tseem pliav siab neeg tshaj plaws li. Koj tus yam ntxwv yeej tsis tau pauv hlo li yom, puas yog? Yog hais tias kuv tsis kos kuv lub ntsej muag zoo li no na, kuv yuav mus tsis tau thaj chaw tod hlo li. Qhov tseeb tiag yog koj txhob txwm kos koj lub ntsej muag dag ua lawv pab mus soj xwm ntawm lawv los. Kuv muaj ib nqe lus xav nug koj me ntsis. Txhua txhua zaus Mees Kas muaj teeb meem, koj yog tus xa xov tuaj qhia peb puas yog? Yog kuv. Txog thaum kawg nws kuj yog ib qho zoo rau peb Mees Kas thiab. Yav thaum hluas uas wb tseem nyob ua ke, luag tsuas cav hais tias wb yog ob tug nraug cuav, txawm hais tias cev tsis yiag los wb yeej zoo nraug kawg lawm. Tab sis txhawm rau qhov nkag mus soj xwm, koj twb tuaj yeem ua tau npaum li no. Tej no tsis yog tias txhua txhua tus yuav ua tau. Puav Kiam, ntshe yuav khwv koj heev dhau lawm, vim yav tas los koj tau siv peev xwm ntau heev. Thawj sab xis, Vaj Ntxwv Lwj Oos yog ib tug neeg muaj peev xwm heev. Nws yog ib tug neeg tshaj lij mus rau fab kev ua tsov ua rog. Nws yog ib tug thawj tub rog tseem ceeb tshaj plaws ntawm Moos Kaus. Nws yog tus tuav txoj hauj lwm rhuav tshem peb tsoom tub txuj puas yog? Yog. Tshuav ib qho kuv pheej tsis nkag siab li. Tus me ntxhais tod thiab Lwj Oos nkawd ho sib txeeb li cas na? Yawg Lwj Oos muaj ib tug tub hu ua U U Thawj Vaj, tus ntxhais lub npe hu ua Mees Mees los yog hu ua ntxhais Vaj Ntxwv Soj Lis. Nws muaj nus thiab los? Ntshe nkawd ob nus muag yuav tsis tseem ib yam nkaus li os. Tsis yog, nws tus tij laug tej peev xwm dog dig xwb, yog muab piv rau nws. Kuv xav hais tias Mees Mees yog ib tug neeg tseem ceeb heev xwb, tab sis xav tsis txog li hais tias nws yuav yog thawj tub rog loj tus ntxhais. Tos li txhua txhua zaus kuv ntsib nws thiaj li ua rau kuv poob ntsej muag tag. Txawm hais tias nws cov txuj ci yuav qis dua kuv, tab sis nws lub tswv yim tshaj kuv lawm ntau npaug. Kuv yeej piv tsis tau nws ib qho hlo li. Raws li qhov kuv tau paub los ntawd, vim hais tias yawg Lwj Oos xav tshawb ntshai tsoom tub tua ntaj kom tuag tu noob nrho, nws thiaj tau ua raws li Xeeb Khu lub tswv yim. Ua ntej yog rhuav tshem peb Mees Kas. Tej teeb meem ntawd kuv paub lawm, xav tsis txog tias nws yuav qev Moos Kaus txhais tes li. Tom qab nplov rog Xeeb Khu ua txuj tuag ntawd, cia li tsis hnov nws moo li lawm. Nws ntag yog ib tug yeeb ncuab loj tshaj plaws ntawm peb na. Yog nej muaj dab tsi? Tij laug, tij laug, peb raug tshuaj los lawm, thov koj muab tshuaj coj los cawm peb thiab. Peb raug tshuaj los muaj kuab. Raug tshuaj dab tsi no? Tshuaj los muaj kuab na ha. Yog lawm tiag. Cas nws ho ua tau zoo li no? Kuv los kuj tsis paub ib yam, tos paub xwb ces twb raug tshuaj los lawm. Lig dhau lawm. Cov tshuaj txhaum twb nyob ntawm koj ne, ua cas nej ho raug mas? Nws kuj yog, tiam sis kuv yeej tsis paub txog tej teeb meem no tiag tiag li na. Tij laug, peb tseem tab tom noj mov, tsis paub xyov ua li cas peb thiaj raug tshuaj los. Tab sis lub sij hawm ntawd peb tab tom noj mov na. Tij laug, tsuas tsuas cia li muab tshuaj los cawm peb. Nej sawv daws mus zaum tso. Koj, koj tsis raug tshuaj los los sav? Koj, koj nyiag tub vaj ntxwv tus poj niam los los sav puas yog? Qhov tseeb koj twb tsis yog ib tug neeg ruam los sav? Yawg hlob yeej tsis ntseeg nej siab, thiaj li tau kom kuv tuaj ua tub soj xwm es tsis yog los? Thiab hnub no kuv tau pom kiag ntawm kuv lub qhov muag lawm hais tias koj muaj lub siab xav tsis ncaj. Kuv yeej ua zoo los tas li xwb, xav tsis txog tias vaj ntxwv nws yuav xav li no. Koj, koj xav tias vaj ntxwv tus nyab nyob ntawm no es kuv yuav ntseeg koj no los? Txawm koj yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm koj siab. Tam sim no tub vaj ntxwv tus poj niam nyob saum koj lub txaj lawm. Dab dawb, tej teeb meem zoo li no koj yuav tsis lees tsis tau lawm lauj. Tus neeg paub tej xov xwm yog ib tug neeg ntse. Dab dawb, ntxim koj yuav tsis yog ib tug neeg ruam npaum twg. Koj yuav ua li cas rau kuv tiag? Tej teeb meem nyob rau hmo no, ntxim koj yuav tsis tham rau leej twg hnov pom. Koj tus kwv Npoj Yaig los ntxim yuav tsis tham thiab puas yog? Hais txog ntawm kuv los tsuas yog ib tug qhev xwb, haj yam yuav tham tsis tau hlo li. Tsam no tsuas tshuav ob tug ntawd lawm xwb, yog li kuv mam pab koj pom nws qhov ncauj ua li puas zoo? Koj twb tsim lawm ntag los? Koj yuav ua li cas rau kuv? Dab Dawb, hais txog tub vaj ntxwv tus poj niam, kuv muaj lus yuav nug koj ob nqe. Nqe ib, muab nws tua nrog kwv ob kwv peb kiag xwb, leej twg thiaj tseem yuav paub txog? Puas yog? Yog hais tias lawv nug kuj hais tias lawv sib caum khiav lawm xwb. Ho ib nqe ntxiv, ces koj coj nws khiav mus nrhiav tej qho nraim nraim nkaus ib nyuag ntu. Hais txog ntawm qhov yuav muaj neeg nrhiav tau neb thiab tsis tau ntawd ces nws kuj nyob ntawm koj saib puas muaj peev xwm xwb. Ua tsaug ntau uas koj tseem pab qhia kuv lub tswv yim uas kuv ntse zog tuaj thiab nrhiav txoj hau kev rau kuv. Qhov uas koj pab kuv, yog li koj kuj muaj hom phiaj kom kuv pab koj lawm puas yog? Koj mas thiaj yog ntse tiag tiag li los, koj twb paub tag nrho kuv tej kev xav li lawm ntag. Ua li ntawd kuv mam qhia kiag koj ncaj ncaj yam tsis zais ib qho hlo li ntag. Kuv thiab niam nkauj Xwm Thaij wb kuj ib txwm muaj kev sib hlub yav tag dhau los lawm thiab. Hais txog ntawm tus ntxhais Ci Iab ntawd, nws kuj yog niam nkauj Xwm Thaij wb tus me ntxhais kiag ntag. Kuv xav tias ntshe koj yog ib tug neeg tseem ceeb no, qhov tseeb koj kuj yog. Txawm yog li ntawd kuv thiaj txaj muag los mas. Qhov uas kuv ua li no vim yog pab tej poj niam me nyuam ntag. Thov cov tshuaj txhaum thiab thov ho xam pom ntawm kuv thiab es pab tso lawv. Hais txog ntawm koj tej txiaj ntsig kuv mam li ua tus ris. Qhov tseeb koj lub hom phiaj xav pab koj tus poj niam thiab koj tus me ntxhais, kuv nkag siab txawm tias nws yuav phom sij me ntsis los yog muab tus me neeg zoo nkauj li no pauv, nws kuj tsim nyog lawm thiab. Ua li los tau, yog li xav hais tias zaum no kuv ua tus swb koj kiag xwb. Ua li kuj tau. Tshuaj nyob no, txais mus. Npaum nyuag no xwb ua li cas thiaj yuav txaus mas? Es txhob xav tias yuav pab tau ob leeg, rau xya leej los yeej tseem txaus hos. Ua, koj tsis txhob qia dub mas, muab me ntsis xwb yeej tsis ua li cas li os. Es ntxim li koj tsis yog xav pab ob leeg xwb puas yog? Ho yog ua cas thiaj xav li koj na? Kuv tsuas xav khaws me ntsis tseg nrog kuv xwb, kuv ntshai tsam lwm hnub es thaum koj tsis nyob lawm, thaum ntawd kuv ho tsis pom qab nrhiav qhov twg ne. Tab tom pom zoo li muaj hleev taw nkag los hauv no, tsuag mus nrhiav. Ua li, ua li mus. Zaum no tub vaj ntxwv cov neeg tuaj lawm os. Yawg Dab Dawb nyob qhov twg? Nws los lawm na. Yawg Dab Dawb. Yawg Dab Dawb. Dab tsi no? Hnov hais tias muaj neeg ntes tub vaj ntxwv tus poj niam coj khiav lawm, muaj neeg hais tias zoo li coj khiav los tom no. Yog li koj puas pom no? Ntawm no yeej tsis muaj leej twg li, muaj kuv ib leeg xwb, kuv yuav pw, nej mus tau lawm. Ntawm no tsis pom, peb maj nroos rov qab mus qhia rau tub vaj ntxwv. Yog li ntawd peb yuav tsis tau kaum koj. Mus, mus, peb cia li rov qab. Lawv twb mus tag lawm, siab txias txias mas. Los sawv daws mus qhia tub vaj ntxwv, yog tias tub vaj ntxwv tuaj kiag, yog li kuv yuav tsum tuag xwb thiaj tag li os. Koj tsis txhob yau siab kiag mas. Twb tshuav lub tsev hauj sam qhuav ne, wb coj nws mus zais tod, yog hais tias tom qab tej xwm txheej txias lawm mam coj nws tawm los los pob. Tau hauj lwm kawg li. Qhov chaw ntawd yog qhov chaw kaw rau lub vaj loog loj, ntxim li yuav tsis muaj neeg paub hais tias wb coj vaj ntxwv tus nyab mus zais rau qhov chaw faj sab ntawd kiag li. Koj xav tawm lawm los puas yog? Tam sim no sab nraud tsis muaj neeg lawm, wb kav tsij maj nroos mus. Yog li, Tej koj kuv paub kawg, yog pab neeg yuav tsum pab kom kawg. Kuv mam ua tus pab koj kwv nws kiag. Ua li ntawd yom. Xib hwb Qhov, los yog koj yuav? Puas yog me nkaus koj los tua peb? Tub Xyooj, kuv txiv, txav mus. Qhov uas tam sim no koj tuaj ntawm no, xav hais tias nyaj yuav tsis yog koj tuaj ua phem rau peb, puas yog li ntawd? Nej sawv daws tsim nyog yog mus tw cov thwj tim kawg nkaus. Kuv yog Pov Kiam, yog Mev Kas tus tub soj xwm, yuav hlob thawj tswj kom kuv nqa tshuaj txhaum tuaj rau nej sawv daws. Ceev faj, ib me ntsis rau dag na. Ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm siab, kuv tsis muaj sij hawm piav ntxiv lawm, kuv tseem yuav nqa tshuaj txhaum mus rau lawv lwm tus. Txhob rau. Txiv ntxawm Xya, ua zoo tsam nws yog tshuaj los na. Txawm yuav yog dab tsi los puas chawj, nyob li no yeej tsis txawv tus tuag kiag li. Yog tshuaj cawm ces kuj zoo, yog hais tias nws yog tshuaj los tuag lawm ces dim txoj kev tsim txom xwb. Yog lawm, noj kiag. Tau kawg. Nej nyob no xwb los? Kuv nrhiav nej los ntev lawm. No yog Us Thawj Vaj cov tshuaj thim taug, nej kav tsij muab noj. Kav tsij muab noj los mas, yuav thaum tuag los ua cas, ua cas tseem yuav kom kuv piav mus piav los thiab? Kuv yog Pov Kiam, yog Mev Kas tus tub soj xwm, es thiaj tau nqa tshuaj thim taug tuaj rau nej, thov nej ho pab txais tseg thiab, thov txais mus las. Niag ntsej muag ntxwg nyoog, xav ntxias dag kuv no los? Kuv tsis tau dag na. Tsis txhob hais ntau, yuav tuaj yuav hlais los kav tsij hlais, tsis txhob nkim sij hawm. Yog kuv dag no thov kom kuv tuag na. Kuv muaj txoj kev vam zoo tshaj plaws kuv thiaj tau nqa tshuaj tuaj cawm neb. Neeg laus tsis paub tas dab tsi ua luaj li. Yog hais tias noj tas zoo li qub ces kuv yuav npuaj koj qhov ncauj thiab qhuab qhia koj me ntsis. Koj ntse kawg na yog. Koj paub kuv lub tswv yim zoo kawg. Ua li no, kuv tus no yeej xav ua phem rau koj tiag tiag li. Saib no seb, no nws yog cov tshuaj lom muaj kuab tshaj plaws li. Yog tias koj muaj peev xwm tiag kuj noj kiag, thaum cov tshuaj no nqis mus txog hauv plab lawm, nws yuav ua rau koj tej siab tej ntsws, tej plab tej hnyuv tu tag, koj yuav tuag yam txom nyem tshaj plaws li ntag. Niam pog xib fwb. No, koj noj kiag thiab soj. Tsis txhob kov kuv tus thwj tim. Xib fwb, niam pog xib fwb. Tsis ia, tsuag tsuag, tsuag tsuag, kav tsij tshum caj pas kom ntuav tawm los tsuag tsuag. Txawm koj yuav tshum qas los yeej tsis ntuav los li os. Cov neeg hauv Sab Lim, Mus Tw lawv noj tag lawm, peb neeg Mes Kas yuav phem thiab zoo los ib pliag saum no koj yeej yuav paub xwb los mas. Koj. Xib hwb Khoo, koj cia li nqis los tam sim no. Kuv yuav tsis nqis los li. Neeg coob npaum li koj, yog kuv nqis los ces kuv yeej tuag xwb, kuv yeej tsis ua tej yam ruam ruam li no hlo li. Niag ntsej muag dev, yog tias koj tsis nqis los kuv yuav nce tuaj tam sim no. Dab dub, yog koj muaj peev xwm nce tuaj, kuv yuav muab koj tus tij laug dab dawb thiab tub vaj ntxwv tus poj niam pov los tam sim no ntag. Xib hwb Khoo, tso kuv tus poj niam tso. Thov txim ntau tub vaj ntxwv, kuv ua tsis tau li koj. Tuag los zaum no. Yawg dab dub, saib mas nws tseem ncua sij hawm thiab. Koj puas paub nws yuav siv lub tswv yim dab tsi rau lawv? Sab feeb koj tub vaj ntxwv, niag ntsej muag saum txeeb cov tshuaj txhom ntawm kuv tij laug lawm, yeej yuav tsum yog nws muab coj mus pab cawm cov neeg rau kaw sawv lawm ntag. Kuv nkag siab lawm hais tias yuav ua li cas. Cov tub rog, nqa hluav taws mus hlawv kom nws ua hluav kiag. Ua li. Cov tub rog sawv daws npaj zov txhua txhia qhov chaw, yog tus twg dhia los tua kiag pov tseg, tsis txhob pub dim li na. Tub vaj ntxwv, kuv tus tij laug nws nyob saud na. Nws ntsej muag ntawd nws yeej tsis muaj hnub yuav nyob tau saud tas li. Yog thaum twg hluav taws kub mus txog nws yuav tsum dhia saud los xwb. Yog hais tias nws muab kuv tus tij laug pov los ua ntej ne yuav ua li cas mas? Tub vaj ntxwv, koj yuav hlawv qhov no tsis tau kiag li na. Yog hais tias rau lub vaj loog no nws khiav dim lawm, haj yam yuav muaj teeb meem loj, kuv txiv yuav yog tus los ris tej teeb meem no. Koj xav tias lub txim no yuav sib heev no los? Ha, kawg kuv tus poj niam kiag, kuv twb tsis khuv xim es yuav mus hais txog koj tus tij laug. Hlawv kiag tam sim no. Nej cia li tsum kiag tam sim no. Dab dub, koj yuav rov tawm tus ntuj los? Yog nej tsis tsum, kuv tus tij laug yuav ua li cas? Tsis txhob mus mloog nws hais li. Niag ntsej muag dev ntawm koj, koj tsis muaj peev xwm tuaj hlawv koj tus poj niam zoo no thiab los? Yog tias nws muaj peev xwm hlawv thaj chaw no, nws yeej tsis txhawj txog neb li lawm. Tsis tau, yuav tau maj nroos pab lawv tso. Tshuaj xam tas los tsis tau? Xam zog lawm. Cov nyuag ntsej muag dab ntawd hlawv ntawm no lawm, tsuag tsuag peb cia li khiav mus. Tsuag tsuag peb mus. Tom no, tom no, maj nroos, maj nroos. Tsuag tsuag. Nej sawv daws, tshuaj xam tag los tsis tau? Amitabha, ua tsaug ntau ntau qhov uas koj pab cawm peb txoj sia. Ua tag peb nkag siab koj yuam kev lawm, thov txhob xav li cas, koj ho zam lub txim pub thiab, ho zam txim pub rau nyuag yaus thiab. Kuv tsuas ua raws li peb yawg thawj tswj hais xwb, ntsej muag dab ntawd hlawv ntawm no lawm, ib pliag saum no hluav taws kub tuaj txog peb. Qhov zoo tshaj, yuav tsum khiav tawm ntawm no. Cia li nres, koj mloog kom zoo na, yog tias koj tseem nce tuaj ntxiv thiab, kuv yuav muab koj tus tij laug cuam lawm hauv tam sim no ntag, tsis ntseeg sim saib na. Niag ntsej muag, xib fwb Khoj, wb ob kwv tij tsis tau kev phem rau koj, ua cas koj ho ua li no rau wb? Yog vim li cas tiag koj sim qhia los saib, xib fwb Khoj? Yog tias koj xav pab niag pog laus xwm thaij ntawd, uas yog koj tus qub hluas nkauj thiab Cij Iab, kuv yeej tsis tav koj kev. Koj cia li tso kuv tus tij laug los kuv yeej tsis ua li cas rau koj. Xib hwb, tsuav yog koj tso kuv tus tij laug thiab wb ob tug kwv tij, Xib hwb Qhoj, kuv hais leej twg ces leej ntawd xwb, cia li tso kuv tus tij laug los, peb mam li sib tham tej teeb meem no kom sib nkag siab. Muaj dag liam qias koj. Txawm koj yuav hais li cas los yeej tsis tau dab tsi. Nyuag ntsej muag no yog ib tug pov thawj zoo tshaj plaws, txawm koj yuav ntiav los kuv yeej tsis tso nws. Ntsej muag twg ua cas hais lus liam qias ua luaj? Yog niag ntsej muag twg? Xwm Thaij, Xwm Thaij, nyuag ntsej muag ntawd yog nyuag hais ntag. Liam qias tshaj plaws li. Tsis Yag, koj puas ua li cas? Niag ntsej muag vwm, puag ta koj hais li cas tiag, koj sim tso hais dua sob. Xwm Thaij, koj pab qhia kom koj tus qub phooj ywg kom cia li tso kuv tus tij laug tam sim no, kuv mam tuaj yeem lav, tsis pub kom koj tsev neeg ua li cas. Tsev neeg vwm dab tsi, rov qab hais dua kom meej meej seb. Xwm Thaij, nws txhais tau hais tias koj yog kuv tus qub hluas nkauj, koj tus thwj tim Ci Iab yog wb tus me nyuam. Nws nkag xaiv rau kuv, tsis ua li cas, vim yog kuv tsis zoo, tab sis koj tsis zoo li kuv, koj ib txwm yeej tsis tau muaj rau hluas. Kaw koj lub qhov ncauj. Yog hais tias koj heev tiag ces tuaj sob, kuv yuav qhuab qhia koj me ntsis. Xwm Thaij, kuv tsis tau hais na. Yog, qhov no yog leej twg? Ib xiau los zoo kawg, nte nws tam sim no. Nej cov neeg hluas tawm. Tsum kiag tam sim no. Thawj tswj tuaj lawm. Txiv hlob, kuv twb hais koj txhob tuaj no ne. Kuv txhawj txog koj heev li kuv thiaj ntawm koj qab tuaj ntawm no ntag. Nej tuaj lawm zoo kawg, txawm nej yuav tuaj pov tseg leej los kuv yeej yuav muab nej tua pov tseg kom tag nrho. Thawj Sab Xis, saum koj ho zoo li cas? Tsis tau lawm, peb mus qhov twg tsis tau li. Thawj tswj, zaum no yuav ua li cas? Peb dhia los tuag, peb nyob saum no los yuav raug kub hnyiab. Cia li txhom nws tam sim no. Nej kav tsij nrog kuv mus hlawv vaj ntxwv lub tsev tam sim no. Thawj tswj ne, yog thaum twg hluav taws kub vaj ntxwv lub tsev lawm, vaj ntxwv tus tub yeej yuav coj tub rog rov qab los pab xwb. No yog lub tswv yim ntxiag kom tsov tawm tom hav zoov los ntag. Ua li kuv hais, peb kav tsij mus tam sim no, mus hlawv kiag vaj ntxwv lub tsev. Peb cia li rau yawg puv tim ntsuab mus. Xwm Thaij, tsum kiag, koj twb tsis muaj zog lawm tseem yuav sib ntaus ua tus dab tsi thiab? Kuv yeej ib txwm yog tus neeg dawb huv los kuv yuav tsis pub tus twg ntsej muag twg los saib tsis taus kuv li no. Txwv tu nrho, leej twg hais koj tuag. Quav dev, cas twb yuav tuag lawm los cas tsuas pom hais txog koj lub meej mom xwb. Kuv yeej txiav txim siab tuag lawm, kuv yuav tsis pub leej twg los iab hiam caij tsu kuv lub koob lub npe. Ntsej muag dab dub, nce los tam sim no, cia li nce los tam sim no, nce los, nce los tam sim no. Thawj tswj tiam, koj cia li tsum kiag. Tiam Pov Kij, koj tsis txhob ua li cas rau kuv tus tij laug na. Yog nws tsis mus tua hluas tawv pab cov neeg saud, ntshe kuv yuav tau ua siab nws me ntsis ntag. Tau los, thawj vaj ntxwv, muaj dab tsi? Hluav taws txais thoob tas li los. Kav tsij mus saib kuv txiv tso. Peb rov qab tam sim no. Mus tam sim no. Thawj tswj, mus tom no. Cov txwj laug, nej cia li dhia los, kuv mam ua tus txais nej. Yog koj vwm lawm los cas? Siab tag npaum li no es yuav dhia zaum no mus txog hauv ces tes taw hav tsis lov tag lawm los es. Txawm tias Npaum Kij yuav tshaj lij npaum li cas los nws yeej txais tsis tau peb hlo li. Tsis tau, tsis tau, peb tsis tuaj yeem kiag li. Peb cov huaj duab nrog tsis muaj lawm, tob npaum li no yuav dhia mus ces yuav tsum tuag xwb. Tsis txhob mus ntseeg niag tiam npom kib dag ntawd li, yog leej twg ntseeg tuag kav liam na. Yog lawm, yog lawm, nws xav ntxias peb dhia mus kom peb tuag, pauj kev ntsim siab thaum peb mus muab nws puav tua pem roob cuaj tshuam, leej twg thiaj tsis xav pauj kev ntsim siab. Kuv txiv kawg, koj cav qhuas tias koj yog ib tug neeg zoo, cas tsuas pom xav tej yam neeg ruam ruam li koj xwb. Yog hais tias peb tus thawj tswj phem npaum li koj hais tiag, yeej tsis xa tshuaj txhaum tuaj rau nej hlo li os. Kuv yeej paub ntev los lawm. Peb yeem tuag peb tsis yeem nyob hauv ua cov dab ntawd qhev kiag. Ua li kiag. Zoo, nej paub cai lawm, zoo kawg li. Cov txwj laug, hluav taws kuj tuaj lawm, yog tias nej tsis dhia los tsam ib ntsis kuv pab tsis tau nej. Nej yuav ciaj los yuav tuag, nej mam txiav txim siab nej tus kheej na. Tos tso. Txiv ntxawm Xya, lwm tus yuav tsis ntshai kuv siab, tiam sis koj kav tsij dhia los kuv yeej tsis ua cas rau koj, koj kav tsij dhia los ua ntej. Tsis txhob quav ntsej, kuv mam dhia kiag. Kwv Xya. Tab sis kuv ntseeg Npom Kij. Txiv ntxawm, txawm hais tias nws yuav muaj txuj ci siab npaum li cas los nws yeej tsis muaj peev xwm yuav txais tau koj li os. Nyob saum no los yuav raug hluav taws kub, yeem pheej moo dhia lawm hauv xwb. Npom Kij, txiv ntxawm dhia los lawm os. Kwv Xya. Txiv ntxawm, koj tsis txhob ntshai, kuv yeej tsis dag koj li, kav tsij dhia los. Npom Kij, txiv ntxawm dhia los lawm os. Kwj huaj cuaj dub kauj ntsis ntuj. Tsis ua cas pob. Tij laug, Npom Kij muaj hwj huaj cua dub khaub zig ntuj, nej cia li dhia los tam sim no kiag. Kwv Xya, pab saib xyuas cov niag tod so. Ntxhais vaj ntxwv. Tam no nej ntseeg lawm los pom hais tias yawg hlob thawj tswj muaj lub siab dawb npaum li cas. Yog lawm, twb pom ntawm qhov muag tseeb tseeb lawm, kav tsij dhia kiag, dhia, dhia kiag, dhia kiag, mus, ces kuv ua ntej. Nej tsis mus kuv mus kuv, nej nyob nej na. Ntxhais vaj ntxwv. Tsis xav nej li na. Kwv Xya, pab saib xyuas ntawm no na. Ua li. Tub Txuj Xyooj. Me tub, kav tsij dhia. Ci Iab, cia li dhia mus. Ci Iab, hluav taws twb kub tuaj yuav txog saum no lawm, tsuag tsuag wb cia li dhia mus. Ci Iab. Ci Iab, peb kav tsij mus. Ci Iab, koj mam tos xib fwb na, wb mus lawm. Tub Txuj Xyooj. Me tub, tsuag tsuag kav tsij dhia mus mas. Kuv txiv, koj kav tsij dhia mus ua ntej, kuv yuav tos Ci Iab tso. Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, kuv yuav tsum nrog koj nyob kom dhau tej teeb meem no tso. Thawj tswj, zaum no peb yuav ua li cas? Peb dhia mus ua ntej tso. Koj saib mas, tam sim no zoo li nws tab tom vus poj niam lawm tiag, koj sim saib mas. Me tub, kuv txiv, tam sim no los mas. Kuv txiv, mus na, kuv txiv, mus, mus. Ua li cas nws yuav muaj peev xwm ua luaj li? Ci Iab, Ci Iab, me tub, tsis txhob mus kawm hluas kev mas. Ci Iab, koj kav tsij dhia los no mas. Me ntxhais Ci, kav tsij dhia mus, tsam dhia tsis yeej, hluav taws twb kub los txog lawm. Kuv tseem yuav tos xib fwb. Ci Iab, tsis txhob txhawj txog xib fwb, kav tsij dhia mus. Dab dub, ntsej muag liam, tsam no mas kuv tsis tseg koj tus tij laug hlo li. Tij laug! Tij laug ya! Ua tsaug koj pab wb txoj sia. Tuag kiag mus seb. Thawj sab xis, Ci Iab, Xwm Thaij, nej cia li dhia los. Xib fwb. Ci Iab, xib hwb yuav tsis dim lawm, koj kav tsij dhia nqis mus. Xib fwb, koj ua ntej koj mam li lawv qab los. Tsis, kuv yuav tsum pauj koj zaub ntsuab tso. Kuv tau ua li cas rau koj lawm na los? Kaw koj lub qhov ncauj tam sim no. Tsis muaj plhus ua luaj li. Thawj tswj, kuv los lawm. Ci Iab, wb nqis mus tso. Ci Iab. Xib fwb, xib fwb. Ci Iab, nco ntsoov xib hwb tej lus mog, muab Ntaj Ib Fab, Ntaj Zaj Laug sib txiav kom lov, daim ntawv txuj nyob hauv yuav tsum xyaum pauj kom tau rau pawg Ngob Npaib. Ci Iab, nco ntsoov mog tias koj tau cog lus li cas tseg. Xib fwb! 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 Ci Iab, txij li hnub no mus tuam thawj coj Ngob Npaib yuav tso rau koj. Nco ntsoov xib hwb tej lus hais tseg nawb. Kuv mam li nco ntsoov. Xwm Thaij, Xwm Thaij, koj puas ua li cas? Cia kuv. Tiag Npaum Kib, kuv thov qhia, yog tias koj tseem kov Ci Iab luag txoj plaub hau xwb los kuv ua dab los kuv yeej tsis tseg koj hlo li. Xwm Thaij! Xwm Thaij! Xwm Thaij!